Na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri. Piskánan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, Anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Y bon tarde, bon tarde, Fernando Hugo Portur. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Awe ta ki dia? Hesus sea! Awe ta djamars 2 kaba di febiuari di aña 2021. Mas su klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki no mi por kuminsá bisa bo ku djis aki rato nos ta kombersá huntu ku Maiker Alvelo. Nos ta kombersando kuné pa lokual ta trata e tremendo tremendo Kompetensia na biliar ku tuma lugá na Kòrsou i ku tin resultadonan ya konosí kaba, ken ta kampion, ken ta supkampion, ken ta na e terser lugar na Kòrsou den biliart. Mas ku klaro, mas deporte bida 24 punto shete, individual si, individual, kòrda bon, mas deporte bida 24 punto shete, Chipper Jones ta regresá Bravo di Atlanta komo Consultant di bateo, segun nan ta informa na Kòrsou, nan sa ki dia ainda futbòl ta kuminsá. Ki dia futbòl ta kuminsá? Mi sa, no puntra mi niun kos, mi sa nada. Nan di tambe FFB a entregá material na ekiponan di Boneiru. Djis aki rato despues di kabe kombersá ku Michael Arvelo, nos ta kombersá tambe huntu ku Aaron Martes. Djis aki rato, mas ku klaro. Parse ku huma blanku a sali. Manera ta bisa papa di Roma, huma blanku a sali. Tin un papa nobo? Awel, huma blanku a kuminsá sali banda di ATC. Mas ku klaro, nos tin papa tambe ku Real Madrid ta poko, mira aki, yalurs riba e tantu plaka ku Messi ta gana, 555 miyon di euro. Anto Real Madrid ta pidi un vestigashon di parti di e komishon di futbòl, federashon di futbòl di Spaña. Pasobra ku nan ta haña ku e salario aki ta demasiado haltu pa un solo hungadó pa e gana tantu plaka asina aki. Mas ku klaru, ke loke pasa ku Real Madrid? Ay Dios tata dushi! Stòp ke konei! Biba laga biba! Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Bon skit bon bai niun kaminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duro Feliciano! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal ta sta waña pitin pam pum! I nos ta bek na nos seshon di deporte. Bon apetit, bo ta bai kome ora aki. Bon probecho! Pa bo a kabi kome kaba mas su klaro. Pa tur esnan nos hende ke banda saludo un pon di robashon i si bo hasi awe pa bien bai bolo bin tur kos bon awe riba bo fecha natal awe ku ta. Dos di febrüari kaba di aña 2021. I nos ta pendiente pa nos invitado na liña, si no, nos tin e na liña caba, cu ta señor Michael Alvelo. Nos ta bay conversando cu ne pa locual ta trata biljart ya aya na Corsou. Mas cu claro, men di esaki ta individual y nos ta bay ta bay conversando cu ne pa locual ta trata con a bay cu esaki mas cu claro. Nos na Michael Alvelo caba. Michael, bon tardi. Aló, bon tardi, kon Bon bai? tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Sí, Michael, bon tardi. Arvelo. Piep, piep. Ja, mi tei, mi tei. Ok, un feliz tardi. Masha danki, igual. Ok. Uh, biljart ta Kòrsou. Ke men di, despues di pandemia aki, tòg biljart ta draai tòg un tiki na Kòrsou. Konta nos kon bai ke torneo individual ku tabata tin. Bon, laga mi splika bo, nos a bota reglanan di protokòl i nos a sigui ku biliar normal na Kòrsou. Nos a para niun dia? Nos no a para ningun dia. Nos a usa e sala na Granbeu pa nos weganan di ekipo. Sí. I regla ta ta ku ta e hungadónan ku ta na mesa na nan so por ta den sala huntu ku kapitan i ku rèfri i tur sobrá hende pafó. Ok, pero en dado momento bo sa un individual o bo sa un ekipo, ku ekipo? Ekipo, ekipo. Ekipo, ok. Ekipo, si. Nos a buta regla pa weganan sigui, mester ta tene nos na regla ku ku gobierno bin kuné i nos a disidí ku tur hende tin ku komprondé ku si nan ke sigui hunga biliar mester mantené na regla i e ora ei nos a kontinuá ku nos kampeonato ku a bai tres buelta. El a bai masha nèchi, tur hende komportá, bon kapia ta hunga na mesa, man manera wega kaba nos ta limpia mesa, limpia bola, spruit nos konan ke men tur kos ta kana nèchi nèchi. Ok, e orario, e orario pa kaba ho, e orario ku boso ta tin ku kaba pa tur hende na kas ta lora, ta e ta kaba na ora si? Na ora si, pasobra nos ta hunga den dia, djasabra ku djadumingu den dia. Ah, den dia boso ta boso ta hunga den siman? Si, si, si. Ok. Si, si, den siman no, den siman bo mesa ta tin kuenti. Nueb bor dja nochi bon ta alcansa. Sí, sí, correcto, correcto. Ok, con a bay cu esakinan, con, con e resultadonan final ta, pa locual ta ta ekipo? Bon, ekipo ta Breaking Bad a gana Maishi Tigers den final. Oh, oh. Ta ken ta den Breaking Bad son dos? Maishi Tigers semper ta duro. Sí, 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 pero ya, Breaking Bad tambe tin un par di hungador hopi fuerte den. Sí. Ok, mencioname un par di nomber. Bon, Jeffrey Nieuwenhuizen, ku ta e numero un di Kòrsou pa kasi shete aña kaba. Jamie Roll. Ke men, nan, nan ten, nan ten. Mi a komprendé. E wega tabata elektrisante? Si, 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 weganan ta bon, nan ta apertá. Ok, hopi bon, hopi bon. Ta bai hopi bon. Ok. I pa loke ta trata e, e weekend aki ku nos ta tin e promé evento di aña. Tambe bai hopi bon. Si bo sa ni bola nuebe? Bola nuebe nos ta tin. I el a kana hopi bon pasobra akinan e regla ta pa bo hunga den e prome venti aña bo kontribushon na federashon mester ta paga. I akinan nos ta kobra shen florin pa kontribushon anual mas e inskripshon ku ta 35 florin. Pues 28 miembro a kumpli kabalmente. Bon, ta bashi bo santa ta bo san sali hasi koe pa yena mi paga. Ban serio ke kon si. Ta final di sem, final di sem bo san ti bo san sali hasi koe pa yena mi paga. No, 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 no. Regla ta regla. Ba komprende, ba komprende. Regla ta regla. Si bo ta miembro di un federashon, bo tin ku paga bo kontribushon. Korekto, korekto. Anto, e, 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 bo mes konosé nos. Semper nos ta lat. Pero e regla ta. Ku e e e aña kalendario ta kore di promé yanüari pa 31 di desèmber. Esei ta señal ku bo mester a paga fe novèmber. Pero Ya. semper nos ta lat. Pero na Boneiru tin un otro un sistema pa hasi el e. Na Boneiru Ma e e club. Ma splika nan e kos ei masha tempu kaba ke ta hopi robes. Esun di Boneiru? Ma splika e kos ei fe 2012. Nan a pidi mi yudansa, m'a splika nan ke sistema ta robes. Dikon? Hopi robes tambe. Esun di Boneiru? Pasobra un ekipo den biliar, biliar ta individual. I ta persona ta bira miembro di federashon, no ekipo. M'a splika nan e kos mil i un biaha kaba. Pero ora bo paga pa tur miembro ku ta den ekipo, sea ku nan ta tira den individual si òf no, bo a paga pa nan, ta ekipo a paga pa nan. T'esei ta haciendo Boneiru ora aki. Laga mi splika bo pa nos bai un tiki mas leu pa bo komprende mi mas mihó. Ora bo bo bai internacionalmente Sí. ta shete i Shete, shete grupo, o kon ku bo ke yam'é, ta miembro di e federashon. Anto e kos ei e ta robes, legalmente e ta robes. M'a splika e kos ei masha hopi biaha. E ta robes. Ku ta biliar ta un deporte individual, tantu lokal, interinsular, regional, internashonal, ta hende, persona ta bira miembro di e federashon. Ok. Den e sistema mi a splika masha tempu, señor Essie Semoler por konfirmá loke mi ta bisa. I nan tin tur e papelnan, tur kos pa nan por hasi e kambionan. Pasobra eigenlijk, man yega splika nan ku praktikamente ta ilegal nan ta hungando den Panamericano. Esta Boneiru? Si, pasobra e persona ku ta bini no ta miembro. Ta un gru, ta un instituto, un club, un kos ta miembro. Anto te club e ta paga. Anto e biliar no conoce club di biliar. Nos no conoce team, ekipo. Ta na Kòrsou nos a bin ku un sistema ku nos a lanta e kos ei na aña, mi no por bisa bo kuantu, Michel Victoria na aki, kende nan e difuntunan nan a lanta e kos ei ku e kos a bira un kos popular den Aruba, Boneiru, Kòrsou. Pero biliar ta individual. Meskos ku dampu skat, biliar ta un deporte individual. Pero e ora e kos bai individual en tin saus, manera ora bo team ta hunga. Ya. Na Kòrsou tambe tin team. Esei ta e problema. Maishi Tigers. Ku mi bisa bo, ku mi bisa bo e bèrdat lo bon kere, pero ami masha tempu mi a splika ku e kos aki mester a kaba masha tempu. Pasobra ta trobe desaroyo eigenlijk. Mi ta komprendé ta un kos popular. Korekto. Pero nos tin un malesa den Aruba, Boneiru, Kòrsou ku kos popular, nos ta gusta pusha kos popular. No, ta individual. Ta p'esei ora bo wak internacionalmente te ainda nos no por kaba di drenta den e grandinan komo billardista grandi. Nos no por. Nos ta mete muchu ku koe tin, koe tin paranda, ta p'esei nos ta hopi atras. Esei ta bèrdat. Mi a komprendé, mi a komprendé. Pero den e parti di individual ku ta tin den fin di siman òf esun di ekipo den fin di siman, kon e resultadonan tabata ta? Hopi bon. Nos un bokea, nos ta tin 28 partisipante. Nos tin awor aki varios mucha yòn ku a subi di edat bira 20 aña ta hungando den e grandinan. Nan ta pèrdè, pero poko poko nan ta bayendo dilanti. Bo mester sa, bo ta kuminsá hunga den e grandinan aki, bo ta pèrdè nuebe pa nada, nuebe pa nada. Awor e ta bayendo hopi bon ku bo ta mira un adelanto pasobra nan ta train i e ta bon, e ta bon. Nos tin awor aki e durunan ta ei, Fauzi Alabita aki na Kòrsou bèk, Jeffrey Nieuwenhuizen ta ei duru duru siempre boekhoudt. E men tin kompetensia i nos grandinan tambe ta hungando ke tu bai, Johnny Almond, David Prins, ami mes, Raymond Magdalena, nos ta hungando, nos ta dunando bataya. Ok. Bon, nos a sinti falta tòg di e Scott Borg Cup. Nos sa ku pandemia Covid 19 a pone ku Scott Borg Cup no por a tuma lugá. E aña aki ta kuminsá ku diferente parti di mundu ku bakuna, vakunashon di Covid 19 ku ta Pfizer òf kualke di e markanan ku ta wòrdu bakuná kuné. E aña aki nos por spera Sport Borg Cup? Sí, e palabrashon t'ei ku manera e. E covid baha of bini ku reglanan ku ta buta ku por biaha pa yega nos yega weekend bira bek fin 50 bai den karentena ku kos den anto e Squad Club ta tuma luga. Ok. Nos ta kla aki bou nan kaba basta dia kaba e ekipo di nos ta kla number un ta Jeffrey Nieuwenhuizen number dos ta Sibren Boekhout number tres ta Jamie Roll number kuater mas hendenan ta gusta ta Michael Arvelo. Number sinku ta Hugo Limon. No, bo ta bin bin tuma sla na Boneiru ke tabata Boneiru kuantu tempu ya ka biahi? Mi ta mi ta kere un ta un problema pa nos. Un ta problema? No, no. Bo san sa kita spera bo san na Boneiru aki, miño bo bo prepara bo mes. Bo, mi ta den kondishon. Bo ta den kondishon di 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 hunga biliard o di dal do beter? Mi ta den tur kos den kondishon. Mi ta gusta, mi ta gusta. Kon bo ta bo ta papia kos bo no? Bo ta laga un hende kere ku ta poko hende siegu sin man ta bin Boneiru. Mi ke ben di ora bo topa nos ku bo ta mama nos gai, mi ke ben nos ta tambe ta ta aseptado. Ke ben di awor ke nos tin chèns ku bo. Mi ta di akuerdo ku bo, mi ta di akuerdo ku bo. Bo sa No, ku. pero awor aki nos ta trahando duro pasobra loke mi por duna bo un informashon internashonal ta ku siman pasá nos di Konfederashon Panamerikano di Billar Sí. a tuma un desishon ku manera e kos ta kanando awor aki por bai tin Kampeonato Panamerikano e aña aki, pero ta solamente e hungadornan ku a klasifiká ofisialmente ta bai partisipá. No. E men di no no ta bai tin weganan kualifikatorio mas. Pero na unda ta tuma lugá? Muy probabel ta na Moreno, Argentina, Buenos Aires, Argentina. Atrobe? Alwer? Bon, ta bon, e e punto ta bai ku ta e ta nan e federashon ku tin sèn ta organis'é no. Mira, Nan tur ta pidié federashon, tur tur bia. federashon den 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 Sur Amerika ke tur ta bashí? Bon, con pa mi bisa bo ta bashi, un min ta kere tur lo ta bashi, pero bo mes sa, tin bia ta e luga. Hopi di nan tin luga pa bo buta un campeonato panamericano. Mi a comprende, mi a comprende, ok. Lo camino nos ta bay na Argentina aki, mi ta spera cu lo bo por compaña nos e biaha aki pa bo mira un berdadero sala di billar, 75 mesa den e luga. 75 mesa? 75 mesa, Mi ta un Dios. cos unico. Wow. Al be al. Bon. Nos a spera di, di topa bo na Boneiru aki pronto pasobra mi ta kemen Boneiru ta manera bo di dos kas. Ora bo yega Boneiru aki bo tin kantidat di amigunan. Un tempo bo ta bin Boneiru bin traha mi sa kon ku a kai na awa. Ay no, e problema, e problema ta, e problema ta ku nan, nan ke, nan ke sa, nan ke lòs, nan ke paga no. Nan ke paga? Nan ke paga, pasobra tin bia. Tin bia, tin bia, bo tin ku kuminsá paga p'e nòmber so. Alvelo. E fam. Einan bo kompa. Einan bo ta ten problema. Bo tin ku kuminsá paga p'e nòmber promé kuminsá. Bo komo ne? Hermano, nos ke yama bo danki pa yama. Nos mira e portret ku bo a manda pa nos. Tin Cyber Boekout a gana òf no? Òf no? Esunnan ku ta ariba ta Jeffrey Nieuwenhuizen, kampion. Jeffrey Nieuwenhuizen kampion, Jamie Roll subkampion. Anto Hugo Limon di tres. Di tres, si. Fibro Bucao sali di kuater. Ah, ok, ok, ok. Nechi trofeo, nechi e, e, e trofeo nan masha bunita mes. Si, si, ku bo mester mi ta manda e e number di number di telefòn di hendenan ku ta hasi kos, ta Fantasy Art Ok. aki na Kòrsou. Si, si. Anto ya bo sa pa ora bo mester. Bon, fijn. Ok, hopi bon. Hermano, danki pa yama y bo mes sa nos ta keda den contacto cu otro. Danki pa informacionnan cu bo ta pasa pa nos tur ora di biljart na Corsou con cos ta bayendo. Di nada, semper na boso ordo. Perfecto, danki. Pasa bo tardi. Ok, Michael Arvelo nos ta conversando cune. Bira cu e fantasy kico el sa di No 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 papia. Tremendo e. Hier kan het niet. Hier kan het niet. Dat is pas een propaganda. Holland. Ok, perfect. Kòrsou nechi, nechi uniform tambe di enenan ku ta tira biljart na Kòrsou aki. Sigur e uniform di J. Miguel Rol. Tremendo uniform, nechi mes. Ya, hopi bon. Great. Ok. Bon, nos ta bai tin tambe Aaron Martes. Nos ta bai tin na liña. Nos ta bai un rato asina pa Feliciano nos haña un Aaron Martes, si, Aaron Martes nos ta bai tin na liña. E nomber Aaron? Aaron. Bisa Aaron un call pa mi. Pa nos por tin na liña tambe mas ku claro. Aaron Martes. Ya, ku nos ta bai kombersando kuné tambe. Soba tur kos ta indiká ku huma blanku a sali ban di vèlt despues ku nos a papia un par di palabra, un par di biahi tin shete sero un ocho i seis ochenta, shete sero un ocho seis ochenta. Nos kombersá huntu ku Aaron Martes. Ya, kosnan no ta fásil rumannan, kere mi, kosnan ta difísil tin ora pero ban spera ku tur kos ta kanando bon pa lokual ta trata e asuntu di e tereno ku tin ku bai a yerba na Tera Kòrá proksimamente, mas ku klaro konosí den boka di pueblo komo vèlt di ATC, Atlétiko Tera Kòrá. Nos ta pendiente pa Aaron Martes i nos ta yega na liña kaba mas ku klaro. Danki na nos direktor ku ta señor Feliciano Piloto. Aaron, un bon tardi. Danki pa aseptá nos pa lokual ta trata e rat i ora di komementu ku bo tin e break aki pa tòg duna nos algun informashon kos kos kon kosnan ta kanando. Un bon tardi. Bon, Watty, bon tardi. Perdon, bon tardi na Feliciano tambe, el portugues autentico, Joao. Naturalmente na tur bo radio escuchanan tambe un feliz tardi y naturalmente nos te awe. komo presidente di ATC pa nos duna informashon relashoná ku e trabounan ku ta ta bai tin pa ku e tereno di ATC. Bon. Pa kuminsá, den pueblo tin hopi papiamentu aki aya. Bon ta yega na un snack ku ta tópiko di kombersashon over di asuntu di ATC, ku kos ta bai bira mekó ku kua pas na La Sonrisa, pone nan traha duru, despe kita tereno fe nan, hasi ku e chambon ku nan, ku kiko tòrno. Ya e nan tin ki rabiá asuntu di oye ATC tambe debe pasa mesun kos. Kiko tin di bèrdat? Pasobra bo ta tene tantu ko papia ku a larga bo no sa mas kon bo filtra tur e informashonnan òf tur e papiamentunan. Bon, wak mi por sali bisa ku wak e tradishon den negosiashon ta ku bo por sali duna tur informashon mesora pa motibu ku ya tin tin temanan ku tabata en bèrdat delikado ku bo tin ku sòru pa handle nan den un sirkuito un tiki mas será i al kaso en bèrdat mi nos tambe a tene tur e preokupashonnan ku ta tin i mi por sali bisa bo ku mi mes mi a tende bo anunsia ayera mi tambe ta forma parti di e pasado. Laga nos yam'é amargo ei, ku m'a tres'el den tur e reunionnan ku ta tin, e mesun kos m'a trese dilanti, ku nos lo tin ku sali huntu for di empase ku ku tin i ku lo no pasa manera ku a pasa ku e tereno di La Sorisa. Ke men esei ta den tur e reunionnan m'a ripití e kos ei, pasobra ya. Mi tabata den direktiva huntu ku bo, ke men mi sa presis kon e kon a kana. I mi por bisa bo ku nos a tin sigur e ultimo tres reunionnan hopi ameno, hopi bon. Akinanan, na nomber di direktiva, mi kier a yama un danki spesial na señor Ibis Eraus, Ubaldo Anthony, Frensel Dicky Yanga ku a aseptá nos invitashon pa nan a forma parti di e huntu ku direktiva mirando ku nan tabata ta na kuna di ATC pa nan tambe taba por a mak mei kon e reunionnan ta bai i naturalmente duna nan parti di feedback kaminda ku huntu nos a pone tur kos riba papel i bo por bisa ku nos a yega na un un parti satisfaktorio tantu pa tur e partidonan tantu pa ATC. Tambe AFP hunto cu gobierno. Ok. Bo ta papia pero bo ta tiki cauteloso. Ya mi ta ripara. Ta tin asunto cu bosan ta sinta na mesa y bosan a lanta bay fe mesa. Ta tin kico tin berdad aki? Laga nos papia cla. Si ta si, bisa si. Si ta no, bisa no. Si, si, si. No, pero bo ta bisa bo no. Atrobe, den negociacionnan hopi bia bo no trece por e mesora dilanti. Dicon? Pasobra bo ta buscando un manera pa bo yega na otro. En berdad. Den un reunion ei ku di otro un banda di mesa tabata karesé di informashon, ke men ta loke ku ku nan haña riba mesa nan a nan a bin kuné dilanti i naturalmente e sinku miembronan di bestuur ku a tabata presente den e reunion i na parti ku sa praktikamente na final ku dado momento nos a bai dje leu i mes di bisa nos ta yama danki. I pa nos e reunion a kabi nan. Den bèrdat nos a lanta bai. Pero mesora nos a sigui deliberá, nos a sigui papia pasobra negosiashon ta asina. Ke nan bo tin ku wak pa bo saka mas tantu jus posibel i einan nos ta awor aki. Ok. Tin papia ku huma blanku ta saliendo for di banda di vèlt di ATC. Nos sa ku huma blanku ta un huma ku di pas, ku tin progreso. Ku tin ganamentu den e parti bon, ya esei ta bin ku di ora tin un papa nobo ku kos nei. Kiko tin di bèrdat? Si, si, korekto. Korekto. Kiko tin di bèrdat esei? Bon, huma blanku a sali, manera bo ta bisa esei. Promé ku nos yega na e parti di huma blanku e wòrdu, mi kier a trese pida kisi dilanti, pasobra mi a tende diferente kaminda, anto tiene a yega serka mi mes na trabou aki ku e pregunta ei. Mi tin ku sali desbaratá e pensamentu, e ponensia ku ATC no ta permití òf otro ekiponan pa bai subi tereno. Esei niun momento ta bin dilanti, esei no ta bèrdat. Úniko kos ku di nos parti nos a bisa fe day one ora ku nos a wòrdu aserká i preguntá pa nos traha ku e ekipo di ariba Peru. Nos a bai den seno, nos a evaluá, nos a analisá i den e eerstevolgende reunion nos a bisa nos ta bai di akuerdo i nos a menshoná ku oke nos ta aseptá Ariba Peru komo e di dos ekipo ku lo bai yuda mantené i engrandesé loke tin ku bira e sportcomplex ATC. Esei ta e úniko kos ke men di nos banda nos a bisa tambe den tur e sobrá reunionnan. Mientras tanto e horario ta disponibel, henter Boneiru por bai hasi uso di e veld aki, pasobra e veld aki en berdad e ta den kurason di Tera Kòrá ATC, pero e ta un veld pa e pueblo boneriano tambe. Ok. Ke men di esei bo a bari tur spekulashon i tur asuntunan den pueblo ku ta bisa ku bosan a skohe ariba Peru pasobra ku bosan ta pensa por ta den porturo nan por tin un U, nan no tin U awor aki, ku nan por usa e vèlt ménos antobra tambe ku peruano ta konosí komo e nan ku tin manpower tambe ke men di te p'esei bosan a skohe ariba Peru. No ta no ta niun momento so pasobra bo a kabi Niun bisa momento e kaso. bosan a bo a kabi bisa ku bosan ta abrí pa tur hende train e vèlt. Tur Korekto, ekipo. korekto. Anto e parti di ariba Peru El a wòrdu el a wòrdu trese dilanti na un miembro di nos direktiva for di seno di FFV mes. Ke men niun momento so nos un papia over di niun ekipo. Ke men un proposishon ku a bin dilanti naturalmente bo ta bai evalu'é i ku ta den e direkshon e kos a bai. Ke men no ku nos a disidí ku ken nos ke bai traha ni si ni no. Ke men di nos banda sigur nos no tin problema ku ningun ningun ekipo pasobra si bo mira Tur di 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 U-shete te ku señor, nos tin muchanan ku ta bini for di rònt Boneiru. Pasobra bo puntra Roy ku ta nos bus personal, asta Rincon e ta kore ora ku tin entrenamentu. Mi a komprende. I loke Luti Balentin a splika kinan tambe ku kada vèlt, dos ekipo ta hasi uso di kada vèlt. Ke men di esei ta Korekto, loke korekto. e e e punto di salida di FFB. Korekto. Esei esei tabata un di e eksigensianan ku a bini for di Hulanda. Mirando ku nan tambe ta aplikando e ananan ku ta dunando hopi bon resultado, dikon? Pasobra en bèrdat te ora bo tin bo tin mas man pa yuda foral ku e parti di klein onderhoud ku tur eseinan, anto bo ta baha e preshon di di un solamente un ekipo. Ke men atrobe pa e ta klarito tur e tur e personanan ku ta skuchando, span e orea un tiki mas anchu di parti di ATC nos lo no stroba ningun ekipo. Basta ke orario ku ta permitibel di hasi uso di loke ta bira algu pa ATC slash Ariba Peru slash Bario Tierra Corá i naturalmente pueblo boneriano. Ok, finalmente ki dia trabounan ta ranka sali na e veld di ATC? Anto einan nos yega riba e parti Uma Blanku. Ayer anochi nos ta tin e bo por bisa e reunion parti tekniko. Si. Einan nos a reuni huntu ku Gerrit di KNVB. Hunto cu mi miembronan, nos miembronan di directiva, nos ta tei tambe presidente di FB, señor Luti Balentin, señor Jeffrey Levenson di parti di gobierno, adviseur di señor Pablo James Kroon, nos diputado, y tambe ta tei e personanan di BWM. BWM lo inicia cu e trabounan maña meinta shetor. Te prome ke men di breakdown. Breakdown nos lo hasi mas meimei di febiuari ora ku staatssecretaris lo ta na Boneiru i naturalmente huntu ku nos diputado señor James Kroon paso awor aki e no ta na Boneiru. For di akinanan tambe nos kier a desea pa tur kos bai bon ku e señora esposa di nos diputado Kroon ku ta den exterior pa salud di su esposa. Ok. Ke men di mañan ora kuminsá ke trabounan, ki trabou ta kuminsá mañan na ATC? Nan ta bai kuminsá ke parti di tereno. Ke men nan ta bai kuminsá ke parti di sètèi, ke men ku kobamentu, ku tur eseinan. Pa pasa e afvoer, Anto ora e e parti afvoering. di e e meneer Gerrit e ta bai Hulanda mañan, e ta bin bèk aki dos siman. Anto einanan nos lo bai kabe pone puntjes op de i, loke ta bai bira unda tribuna ta bai, kantina, kleedkamer. Bañonan adishonal ke men eseinan ta tin ku sosodé ainda. Pero e trabou pa ku vèlt pa e parti di e fundeshi ta inisiá maña minta. Ok. Por ultimo, Aron ta tin tòg un tiki inkietud tambe ku bosan tin e tereno na huurgrond, ya, den momentonan aki antobra tabata tin eksigensia pa hasi el e erfpacht. Antobra finalmente a bisa un tereno asina grandi na erfpacht ta unda ATC ta saka tantu sens no paga grondbelasting di tantu hectare di tereno, dos band di tereno, ke koe koe a bai? Koe ta koe ta un pisa tereno bai komo tin erfpacht nan ta dal bo duro kor un tereno grandi asina. Korekto wak, mane mane bo a splik'el den loke señor Frensel de Kianga anterior presidente a firma na aña 98 ku nos gezaghebber di alkel akel entonces ku ta señor Richard Hart den e documento ta pone duidelijk tur loke ku bo ta bai construi ku ta bai bira fiho bo ta hasi e peticion ku ta bai bira erfpacht y loke bo no usa ta keda huurgrond. Ke men esei ta nifica ku loke nan ta bai wòrdu construi. Den e kaso aki, mirando ku nos ta kai bou di FFB, anto FFB ta ta e parti ku ta bira loke nos ta yama un funnel pa nos, paso ta via di dje e e e sèn tin ku bai pasa pa yega e destino final. Anto ora ei nos a yega nos ta bai yega na un kombenio ku huntu ku FFB lo parti e parti di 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 erfpacht i nos tin dos di nos huristanan kaba ku ta kanando e proseso pa nos yega mirando ku ta kos di deporte bo por haña vrijstelling di e parti ku bo ta paga e kanon riba erfpacht. Le ta posibel òf lo bo tin un montante hopi mas abou ku e parti normal ku bo ta paga di erfpacht. Ok. E nos dos huristanan ya kaba ta trahando riba e e parti ei. E parti ei. Ora bo bisa ku e fondonan tin ku pasa via di FFB, ta nifiká ku un dado momento einan bo ta sinti bo tòg un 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 tiki manera straño ku no tin un BSF. Korekto, korekto. Pero den e kaso di nos pa ku futbòl, nos si e ventaha ta ku nos tin nos FFB. Pero si ta pa parti general, si bo mester e e e BSF. Ku bo ku nos tur tin hopi aña ta boga p'e i di kurason mi ta spera ku. Promé ku nos yega na un edat, laga nos yam'é hopi respetá ku ya e koe lo ta hopi leu achter de rug kaba. Ok. Bon, finalmente nos ke gradisí bo inmensamente pa pasa algun informashon pa nos. Nos ta un tiki mas, kon ta bisa be, al kaso òf un tiki mas mihó informá awor aki pa lokual ta trata e parti ei. I nos ta spera ku ora trabounan ranka sali aki, nan lo kana ku speedy jet. I ban spera ku den ki luna mas o menos e trabou ta rond? Manera ku e meneer a dura di konosé ayera, si tur kos kana bon ku ku e tempu weer tur eseinan permití, nos lo finalisá den kuminsamentu pa meimei di aprel. Ok, i mientras tanto ATC no lo train? Esei nos ta den deliberashon ku FB, ke men nos head coach. Pa loke ta trata e parti di unan ku ta señor Naftali Rier, e ta bezig kaba ku e parti ei pa bai traha e skema, so mirando ku e tambe ta den e grupo ku ta traha huntu ku FFB, ke nan e lo sòru di atendé e parti na yawe. Paso ta e siman aki di parti direktiva nos a duna green light pa ekiponan kuminsá move. Kimen ayera nos ta tin ekipo ku a traina vèlt kaba, awe nos tin un shete ku. Mi no ta kiboká, u djesun, anto esnan ku, no, u djesun mester trae mañan, pero ya nan ta bisa kaba pa wak sea e Leon òf stadion pa nan bai, paso nan lo no por bai hasi uso di tereno mirando ku nan ta kuminsá mañan ku Dios ke ku e trabounan. Ok. Mientras tanto, pero nos tin bo na liña, laga nos djis puntra bo dos pregunta. Biljart, kon ta ku biljart? Nos ta mira ku Gezaghebber a bole ekstendé e periodo atrobe pa lokual ta trata e reglanan ke tin. Atrobe e ta bolbe touch biljart atrobe ku no ta kaba n'e orair, n'e orario ei. Mi a puntra señor Alvelo hoy kon nan a hasi draai di nan. El a bisa mi nan a draai djasabra ku djadumingu. De weekend. De weekend, si. Kon Korekto, kon korekto. ta ku Boneiru? Na Boneiru bo sa hopi tempu, hopi aña pasá tabata un ariba weekend, pero ta a base petishon mes ku e skuif bai den siman. Pero ya atrobe loke ku nos a palabrá ta asina ku e medida suavisá paso nos no por a reuní pa motibu bo no por reuní si bo no por duna fecha. Si no ta kada bes bo tin keda reuní ku nan riba spektativa anto nos a bisa bo sa kiko fásil ta warda riba e desishon final ora ku gezag papia Of ke e no verordening kambia djaweers aki. Anteori lo yama e reunion ku e sinku ekiponan i pa nan disidí kon nan ke sigui of kon nan ke bai unge. Pasobra atrobe esaki si ta pa trese un aklarashon di nos parti ku te ainda. Nos a bisa duidelijk den e ultimo reunion ku nos tei pa parti administrativo, ke men nos ta yuda registrá. Ke men ekiponan ku no ta mata zòrg pa nos haña shit i wega, nos ta registrá nan i nos ta pasa nan dor pa prensa. Pero pareu djei, paso despues wanneer ku e kampeonato aki kaba, si no tin mas verlenging. Mirando e speed haltu ku nos mi organisashon nobo ku ta ABC ta den, lo mi mi no tin tempu pa bai ta dos kaminda. Ke men úniko kos ku nos por hasi awor aki, yuda kaba e kampeonato aki. I sperando ku ekiponan ya a yega na miembronan nobo ku un direktiva nobo. Mirando e salida di ekipo di Sharpshooter a keda sinku team i si bo mira bon ya kuater di e teamnan di riba un level uno ta mas o menos. Korekto. Kiko esei ta nifiká pa biliar? Ta bai tres buelta tòg? No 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 e no ta bai tres buelta. Esei ora ku Sharpshooter a kosa ya nos a papia onderling kaba. Anto esei tabata manera manera ku mi a splika bo hoy. Fe den reunion general ku ta tin ku mester bin direktiva, ya einan a palabrá ku e tres miembronan ku a keda, bo eigenlijk nos ta sinku, pero e tres ku ta dagelijk bestuur ta keda gewoon parti administrativo, huntu ku ekiponan ta sigui dirigí e kampeonato i mester a bin un grupo di sinku ku te einan nos a mira e nòmbernan ku lo mester a bin hasi parti di ranking eseinan. Pero atrobe e ta keda na desishon di ekiponan. Kon nan ta bai kambia, pero e no ta bai tres buelta, e no tin sentido. Korekto. E no tin sentido pa bai tres buelta ku sinku ekipo. Sigur. Na Alemania ku un ekipo no tin un wega ganá, pero e tin sentido pa bai ku tres buelta. Tres buelta. Bon. Si ke men ami ta kere le ta un buelta i pa djena nan bon e playoffnan pa bo yega na e final e kampeonato ku ta dediká na Nechi ku señor Chino. Caminda bo ta tin un bon programa cu Nechi tambe y el haci ochenta aña que ben atrobe via di billar tambe e ta yando su reconocimento. Corecto. Bon, no keda nos nada mas di despedi y bisa bo cu nos ta pendiente pa mas informacion over di ATC sigur, billar tambe te camin cu bo por duna informacion pa asina un pueblo bon informa por opina. Corecto, Wadi, corecto. Danki pa e spacio. I for di akinana mi kier a felicita henter e pueblo di di primeramente di ATC, naturalmente tur esnan ku tabata na kuna na nasementu ora ku a kuminsa tira e prome chapi riba e veld ei dia 30 di september diesnuebe seis dos ku awor aki e simia ku nan a planta ta dunando frutanan bunita i mi ta spera ku tur hende lo bai hasi bon uso. Di loke nos tin, anto pa tur hende zorg di yuda cuida tambe. Anto esey ta algo cu nos a bay stress hopi formal riba dje, e parti di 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 mantencion cu cuida keseynan, pasobra esey ta e bondad cu nos tin suficiente miembro capacita cu nos por bay haci cos hopi facil. Atrobe wak di danki pa e espacio y pabien Tierra Cora, pabien ATC on fire tur dia. Danki. Ok, esei tabata Aaron Martes ku nos por a kombersando kuné i el a duna nos splikashon kon kosnan ta andando. Manera el a bisa ku kosnan ta kandando den bon direkshon, grasias na Dios, ya. I muy probablemente ku ta djaweps mi kasa ta bisa nan ta kuminsá ku e parti pa asina trese yerba artifisial na e vèlt di Atlétiko Tera Kòrá. Un bon notisia. I tòg tin ahustenan tumando lugá tambe la splika tambe pa ku e tereno pa asina un parti keda huurgrond, un parti keda erfpacht, ke men di grasias na Dios ku sano huisio ta prevalesé i tin kosnan bon tòg ta sosodiendo aki na Boneiru mas ku klaro. Bon, 20 pa kaba, holo, nan ta bisa ora ta bai, mira aki a nos tin pa bo ku. Real Madrid. Het uur gaat. Het uur gaat. Ora ta bai. Ora ta bai. FFB a entrega material na ekiponan di Boneiru. Ya. Un ayudo pa ekiponan miembro. Dirigentenan di Federashon di Futbòl Boneriano na nos isla ruman Boneiru, esta nos akinan, resientemente a hasi entrega di materialnan di deporte n'e Deporte Rei Futbòl, na e klupnan afiliá. Ta trata aki di materialnan ku dirigente di FFB a kumpra den un kuadro un proyekto di UEFA Assist. Ya. Despues di a kumpra i e yegada di e materialnan dirigentenan a presensiá di e presidente di e Federashon di Futbòl Bonense Luti Valentin a hasi entrega di e materialnan aki na representantenan di diferente ekiponan miembro unda ku a kòrda tambe riba e. Alanan hubenil di diferente organisashonnan. Bon, FFB ta kumpli aki, ta entregá materialnan ya pa ekiponan mas ku klaro. Na Kòrsou nan mes sa ki dia futbòl ta kuminsá? Ki dia futbòl ta kuminsá? Mi no sa, mi no sa un kos, no por un tròmi. FFK mes no sa ainda ki dia futbòl ta kuminsá na Kòrsou. Kos ta mustra bururu barara. Bururu barara, donde esta Miguel? Ta ki dia futbòl ta kuminsá mi no sa. Real Madrid nan aki nan si ta Madrid to. Mi ta kompra di Real Madrid nan aki. Mi sa no. Juni Gil, Jonathan de Wind, tur esnan ku ta Real Madrid ta ta ke pasando ku Real Madrid nan aki? Ta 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 ku hende kabe bon? Ha? Real Madrid nan aki ta bira man. Awor nan ta bai bisa si Real Madrid mester hasi investigashon. Nan ta bisa ku Real Madrid ta desea pa hasi un investigashon riba salario di Messi. Man serio si ke ku no bo. Estrella argentino por gana 555 miyon euro den kuater aña di tempu. I segun e katalannan ku esei ainda nan strea ta trese ganashi pa e klub. Pero echo ta ku Barcelona pa algun aña kaba tin problema finansiero. Ya. Real Madrid aparentemente ta pidi pa un investigashon riba salario di mes relashoná ku reglanan di Financial Fair Play. Ta den programa awor aki, por fabor no yama, nos por kontestá telefòn. E rival grandi di Barcelona ke sa si e ekipo a faya ku reglanan. Algun di e madrileñonan mes ta kere ku sí. Den kaso ku esei ta e kaso, lo por spera sanshonnan pisá, hopi pisá kontra Barcelona, manera prohibishon pa kontratá un hungadó pa periodo determiná. Piqué Mendy, Si e nan a firma un kontrato ku Messi 555 miyon euro. Wak den bo kas no, kon bo ta wak den kas di otro? Ke mende bo ta bai bisa ku mester investigashon pa investigá Real Madrid kiko torno bolbe? Ah, anto ora esei club kibra si, anto ora esei kua keda bon yori. Anto ora ta e satisfashon mas grandi di e e di Real Madrid aki. Kibra e club. Anto ora kibra e club anto ora ah, no si e ta baha, anto ora e tin klasiko mas. Klasiko a pasa pa historia. Ai ai ai. No por yuda ku boso a sali ku un furi mas bango bai para. Sali ku furi mas bango bai para. Bo ta kompará ta nos no 40 punto igual ku boso awor aki. Boso ta boy nos di tres lugá. Ban serio si, decha boso kabes. Di ne kos ta ku egoista. Egoista. Ai ai ai. Bo amor pa Barcelona si ta un amor egoista. Ai da. Real Madrid bo ke tur kos pa bo so. Egoista. Ora keto. E dies ke ta bon pa Real Madrid ha. Bo kes tur kos pa bo so. Bo ta egoista. Mm. Cuarto pa den su enemigo 24.7 no hay tiempo para mas. Hay tiempo si. Pe casnan comercial. Y nos ta bek den e parti final pa locual ta trata deporte. Mira 24.7 casnan comercial ta na caminda. E e para keda. Eso sea. Ay ay ay. Para pam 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 para pam para pam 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 para pam lele. Yambo ta ta come. Y bo di ahí, como no? Bo ta bay, como no? Jose, figuraba un carnaval, yambo yambo con bo kere. Ah, figuraba un carnaval, yambo yambo con bo kere. Hildo Arica, sambo, combo magic fire. Sta bon. Kosi ta sona bon ruman. Yambo yambo. Mm. Ai ai ai. Well well. Laga nos wak aki. Aha. Eh, ya nos wak. Kiko mas, kiko mas, kiko mas, kiko mas. Mayan ku Dios ke, no lubida ku Ibis Rose, Ibis Rose, kòrda bo mayan ku Dios ke na studio di Mino 24.7. Sí, e ta bin studio. No, no, no. Mayan ku Dios ke nos ta warda Ibis Rose na studio. Sí, ta, e, e nos no ta bai su kas mas, sí, promé. Mayan Ibi, kòrda bon, na studio Ibi. No lubida. Nos kombersá un ratu. Si, si. Ibi mañan ku Dios ke na studio di Mino 24.7. Por fabor wapa ta tei 12 or pa nos ranka sali. Den ta bai dor, no ta konta Ibi ta tuma direkshon riba su mes. M'a splik'ele, nos por bak ku Feliciano promé, si bo bin studio, anto despues mi ta dun'ele ok. E ok a bini Feliciano, e pi mag di bin studio, anto nos tin den studio mañan ku Dios ke. No mare? Mas grandi, si, si. You know, ora Ibi ta bini, ki bo ta hasi? Hisa buta, higax, ata Ibi ta bini, wala shonan hisa buta, higax. Ay, a Feliciano, ora e bomba ta bini, ki bo ta hasi? Hisa buta, higax, ata e bomba ta bini, wala shonan hisa buta, higax. Usha amo, para keda amo, combo magic fire amo. Hilda Enriquez, que en paz descanse. El Tigre Transport pasando di pie di speta cerca El Tigre mester tanto desea bo un dushi trai merdia en di Tigre Transport san di pie di speta nan amo Carniceria Latino e carne mas dushi mas sabroso di mundo ta carne cu bo ta cumpra na Carniceria Latino bay busca bo concomber chikitu concomber chikitu na Carniceria Latino bo ta cushina concomber pa e pai si e pai bo ta tira yorki den dje bo ta tira carni sa rabu. Bara ke amo ta come no bara ke ta bisa dushi ay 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 si cocina como camina yo lo como quemao ay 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 pon concomber soba di caricier latino compadre para te quieto papaya soba tambe lo ta ba bon awe hom para ke bo ta bo ta casca e papaya bo sa con labe pone fresca bon asina aki e rabo ke carni sa laga nan fresca ya entonces despues bo ta cushine masha dushi mes hom. Caricier Latino tin tur e kon aki papia, kosnan ku ta yuda tene pai na kas. New World Supermarket saka Long Chun Chang Seng e chines in seng, ya. Tambe ta bon surtí, bo mes sa, tin karnaval pero tin San Valentino, ya. Bo bòter, bo mes sa. Di ponche pone nechi bo bo bleki pinda bo bela romantico si no para ke tu San Valentino ta caminda anto bra tin e cosnan pa bo haci e San Valentino aki masha dushi mes masha romantico mes na New World Supermarket Ackerman Auto Supplies tambe cu Hyundai Mitsubishi tambe Ford. Tambe bo mester sa kisas e dushi masha dia ke kambia auto ya awor ta net bon chèns pa bo regal'é e auto bo mester sa ku e tabata ke San Valentino aki Ackerman tine pa bo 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 ta yega e auto tur na streki ku kon ei dushi ta kiko esaki ai mi amor ta bo auto mi a regala bo ai mi stima bo bo sa stimamentu ta kai den be hahahaai Ackerman por ta dushi ke un auto. Hyundai Mitsubishi ta Ford regal'é bo sa ta un bia bo ta biba JC Herrera ya bo mes sa JC Herrera aki tambe ta tremendo ku su kampaña di Amstel tin tapa bo bo tur tapa tin premio of mayoria tin nan ta bisa try again bolbe purba atrobe pero wak esunnan ku tin bo mes sa. Nan ta nabo un poko fun, uhum. Tin ta nabo tambe premio bo gasta den supermercado, tin ta nabo dominó. Ta tur esei nan bo ta haña no. Si, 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 si. Bo mesa JC Herrera, Amstel, Heineken, Vita Malt, Malta Amstel, Amstel Bright, su, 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 pu, Zulia! Tambe tin i tambe ponche, e ponche Bonaire ku bo ta bai hasi bo dushi kuné, bo mesa e San Valentino aki. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, beren, punt y as. Nan tambe tin copa San Valentino por ta e dushi masha dia ta core auto cu mat tur mahos y bounan. No! Bo ta bay bo ta laga dan labe auto limpi limpi anto bo ta bay bo ta cumpra mat si e tapijt nobo bo ta pone den auto. E ta bisa dushi ta ke a pasa aki yu esta un cambio no. Ay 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 por fin tin un cambio. Para ketu, matnan nechi nechi bo cumpra pa bo dushi, ya paso San Valentino ta trae porte, ya bo sa, na napa bo ta haña e tapijtnan pa pone den auto anto pa cu e cos yole dushi ya di cherry, hombre, of di almendra, e olor cu bo ke di coco, masha dushi bo ta habri bleki anto ta manda un olor dushi asina aki den auto. Umm tremendo. Weima Boneiru ku bo fer valspar ata otro kos bo por hasi aki. Ferfe kas pa bo dushi. Si si ferfe kas. Si e muher ta ferf kas o homber ta ferf kas. Hombre, pasobra ku e damanan tambe ta keda atras, nan ta bai buska nan fèrf den skondí, hombre, de dushi ta yega ya kamber bon di fèrf. Ta ke a pasa aki yo? Ta ken a fèrf e kamber? Amor, bo mes sa, masha di e kamber ki mester un fèrf. Enton San Valentin ta bia den, bai di fèrf e kas parti paden. Si, enton bai fèrf bo kamber pa bo tambe. Ai, amor, Hesus, Hesus mi stima bo, bo sa. Ai, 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 awo no, awo ku mi a fèrf e no. Ai. Na pa auto parts pa bisa bo caba pero wey ma bonero ke verf valspar e verf cu ta hasi San Valentino aki mira aki color de rosa claro no mm bo ta haña na wey ma Boneiru bo ta haña tur tipo di kwashi tambe bo ta haña tambe cu tur tipo di con ta bisa otra vez di power tools tambe cu bo por rey bo por regala bo bo frei si bo bo casa claro no si of tambe laga traha yabi extra. Tambe bo por laga traha tur esakinan na Weima Boneiru. Usa lo pa Oswald di Weima. I tambe nos tin di Special Security Services. Si, si. E San Valentino aki amo ta bula bula afó. E amo ta para na kas, awel pone security na porta. Sea, Special Security Services. Anta siguridat ku e amo ta keda kas e San Valentino aki. Si, bo tin a Benito, Benito mun preocupa bo no. Djis, djis pa spant'é so, si, si. Djis dos ora so, dos, dos ora, si, si. A bin ku camara tambe, pone camara. Pero Special Security Services, ban serio si. Asunto di transporte y placa ruman, Special Security Services ta bas. Ta unico compania cu tin un truck blinda na Boneiru cu ta transporta placa di un moda safe y sigur. Esey ta Special Security Services mas cu claro. Y bo mes por mira tambe, bancomaticonan ta wordo yena door di nan di Special Security Services. Y tambe nos tin tambe di Loteria Spa Boreal, caminda semper bay bo ta un ganador, pa bo suerte wey no. Por ta bo a mira, bo mesa e auto cu bo tin gana di cumpra pa bo dus, pero un damento e cen cu bo tin bo falta net un crenchi riba dje, ya. Enton por ta bo ta por bo suerte wey, ya. Bo ta pone su edad cu su edad hunto, bo edad cu su edad. Anto bo ta mand'é na number wey, cuater cifra. Bo ta cumpra maske tres dòler di dje, ya. Tres, tres, tres. Tres na kuater, tres na tres, tres na dos. Tin kos a dal den kabes si na Boneiru òf na Kòrsou. Bo ta komprendé ku ta nèt sèn pa bo pone ariba, figurá e outo, plachi number tambe, tur kos kla pa e dushi dushi. Awèl, pero bo suerte bo na loteria Spa bo real. Awe ta e dia ku bo ta dal nan pa e San Valentin aki bo regalá bo duse outo òf regal'é tambe e airco. No ta traha fria masha bon, e airco tin su añanan kaba. Bo ta cambia airco mas cu claro. Tur esaki bo por haci, no? Si, si, si. Ora bo dal e loteria Spa Boreal awe nochi. Claro. Y Pump Station Rincon pa bo ten trankil Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bote gas chikito tur. Pump Station Rincon. Cashi refund tambe. Awor aki si e ta pa motor si e ta pa diesel tambe. Di diesel of di gasolin nan tin ZP na Pump Station Rincon. Fabrica di bloki Balentina. Masha dia bo a primiti bo casa bo debe cumpra bloki pa lanta cura. Awel ata San Valentin na caminda cumpra e blokinan pone nan. Bo ta bisa dushi bo mesa e aña aki mi cumpra colonia yo berde mi cumpra nada de cone pa bo bo berde mi cumpra rosa pero mi a cumpra bloki pa no lanta cura ya San Valentin ta cerca awel fabrica di bloki Valentina Senulus cu mi a bay cumpra e blokinan ayanan pa nos lanta cura di cas. Fábrika di Blòki Balentina, Blòki kuater, Blòki seis, Blòki ocho, Fábrika di Blòki Balentina, Kabesia Pilar, Banki Beton, Mesi Beton, Balustrada, tur Fábrika di Blòki Balentina! I tambe Punta Blanco Chicken Farm, webunan mas tierno, mas dushi di mundu. Mira ki masha di amo di bon kome webu bon herebé, eh? Awèl, bo ta traha un bon salá di webu. Klaro! Sí, bo ta herebé e webu, si bo ta ku e fòrki machiké, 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 asina ki bo ta basha un tiki mayones leve asi, bo ta keda draai, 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 draai asina ki, bo ta pone den pan. Dushi, ta kiba drecha wei yo, mira ki mi a bai pan, mi a bai ku mi tra mi mi pan trabou no, nan ta ke tuma mi pan no, nan di dame un pida, dame un pida, dame un pida, mi di no, ta koko mi kasá drecha pa mi, nan di ta ke koe ta, kasá traha salad di webo wei, salad di webo di ken? Di Punta Blanco. Punta Blanco Chicken Farm, claro, e webunan mas tierno, mas dushi di mundo ta e webunan di win. Esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Ta loba nan dame na Punta Blanco. No lubida cu e webunan di win ta bruin, no. Pa bon cu e webu casca blanco. So nan ta webunan di win. Auto City BV, Honda, Chevy, Suzuki, tambe Suzuki y tambe Isuzu, claro. Auto City BV, bo mesa. Tambe bo por bay wak un di autonan pa bo casa, no. Si no, wak pa bo frei. Si, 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 si. Bo, claro no. Bo ta si bo tin un tiki mas sèt bo ta wak un pa bo website. Si, claro no. Anto bo mester sa. Bo ta haña Honda, Chevy, Suzuki i tambe Isuzu. Bo un outo ekonómiko bo ke? En ke outo grandi? Suzuki ta su kuki no. Suzuki ta bo kuki, ke men ta su kuki tambe. E outo chikito gasta tiki gasolin. Si, ora bo ke wak un outo bo sa outo mas de kaché, de kaché. Nan ta bisa Honda ruman para ketu. Anto ora bo tin e money mes bon wardá bo ta wak e Chevy. Esuu! Mira aki ambe Blazer Chevy nan pasa esaki no. Mira aki ta atenshon total. Anto papia mes tambe di Isuzu, e pick-up di trabou ku bo kasá debe kumpra pa bo ora ku e próksimo pick-up di trabou e mester ta Isuzu, mas ku klaro. I tambe bo nera Builders BV, kas ta bon tra, kas na nèchi tra, nos a drenta un di e kasnan awe por sierto, ya un hende ku a muda bai un di e kasnan, nèchi kas tra bèrdat, bo nera Builders BV, un pabien pa Herbert de Jong, fini akabá, kasnan ta nèchi nèchi ruman, sorry pero bo nera Builders BV a hasi un tremendo trabou ku e kasnan aki. Casa tin un acabacion paden ruman masha bunita mes. Master. Master, kere mi. Te, Kwiter tambe pa tur heavy equipment Kwiter. Por tin bentana aluminium Kwiter y tambe tegels Kwiter. Uhmm. Bo ke pensa di cambia bo bentana di cas, bo ta construyendo, bo mester por tin bentana aluminium, ultimo modelonan ka cabi sali, Kwiter bo mester ta. Y ta un fun store tambe tur cos pa San Valentino. Bo mester sa e peluchonan ke ku chukulatinan tur eseinan ta un fun store? Klaro no ta un fun store. E e rosa pa bo regalá esun ku bo ta sinti algu p'e, ya? Klaro ta un fun store. Mester pleita si duna un esnan su rosa kla, ya? Ta un fun store. I Wilka NV tambe, bo sa, beton pa beton, tur beton ta beton. Betonnan ku ta mara mene heru, esnan di Wilka NV. Blòki i tambe klenku. Wilka NV. Santu, piedra, split, Hunter Serous botei, Wilka NV. Ofisina nos strea, nos strea, bo strea por bria awe tambe ta warda bo bin pero bo suerte pasobra ku mi ta bai buska un regalo pa mi frei, pero. Min tin sufisiente sèn, enton mi ta bai dal awe nos trea. Dal nan duru, Ingrid ku Ruth mi ta dal nan duru awe, pa mi e sèn pa mi kumpra e regal di San Valentino, e wasmashin ku mi a primintí mi frei, e frishidèl nobo, si si, e televishon tambe, kuantu inch? 60 inch ku mi a primintié tambe. Ta hopi plaka, pero mi ta dal nan duru awe na nos trea pa mi kumpra tur esakinan pa San Valentino pa mi frei. Flamingo parti renta pa stoel mesa pa i mesa ten shaving dish ta yobe sa grill bo mesa San Valentino aki bo tin dos tres hende ta bin huntu bo mesa stoel ku mesa tin paña kòrá paña blanku ta representa San Valentino tambe tin na Flamingo parti renta bon preokupa bo no ke kos ta drive thru e ta pasa hende ta pasa tuma kos aki bai tambe nan sa pone tur kos kòrá ku blanku pa bo drive thru San Valentino Flamingo parti renta. I tambe Kriabon, siman aki ta siman di e tremendo marcha di Kriabon! Haha, sa lo pena di Kriabon, anto kuminda pa bestia. Mala Surinaamse eten, ja, deze vrijdag en zaterdag en zondag gaan we niet koken, hè schat? Nee, we gaan niet koken. We gaan lekker bij Malas eten hoor. Ja, die Surinaamse eten, heel, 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 heel lekker, heel lekker, ja. Ja, ja, die, die, die bami, die nasi en ook die, die, die roti. Ja, die roti. Ik hou van roti hoor. Ja, ja, het is heerlijk hoor. Wil je met pika of zonder pika? Ja, met pika is ook goed hoor. Ja, met pika, maar ze douche meer van. Cinco, siete, ocho, dos, diescinco, ochenta y seis. Heerlijke Surinaamse eten van Malas hoor. Y tambe Union Minimarket den Calle Merenciana ta wardao. Bin busca fruta y berdura fresco, fresco. Ma como un par di cos chikito asina aki, masha dushi mi amor bay ayera nan a caba amo. Masha dushi mi amor, un plum chikito asina aki. Dushi, dushi ruman. E e Union Mini Market campeon a sali aki con Bon, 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 bale la pena. Multipost Toshiba NV tambe. Tambe cu sa machine Lexmark, Ricoh y tambe Toshiba. Bo mester sa, bo mester un bon machine di copia. Ya, Multipost ta warda bo, nan tin bo mester sa cantidad di cos ta ofrece ora cu nan ta traha banner, flyer, tur esakinan na nan copy center, nan ta saca copia di bo mapa di cas cu tur esaki na Multipost. Y cas di musica boneriano tambe, nan ta warda bo pa bin siña toca drum. Fe seis aña nan ta train muchanan pa siña toca drum. Y tambe Lisha cu su Constant BV veneno nan a yega pa mata e matanan. Ya, pa mata tur e matanan e yerbanan cu a crece den cura e cas ey, veneno a yega. E no, veneno a yega ke men di shete ochenta sero sero diesinco busca veneno pasobra venenonan a yega pa mata tur e mata mira ke shimaronnan cu a nace den cura ey. Y tambe nos tin nan di The Rock Solid Choice cu ta Walter Valverde. Walter Valverde cu su Val Green, de top di granit, e tegelsnan nechi cu bo ke pone den bo cas, Walter Valverde tine pa bo. Hermano. Bo ta yama Walter e ta bin ku e midí, si bo no tiene pa pega e tegelnan e mes tiende. E top djariba e mes ta instal'é pa bo lifetime, pa bida largu e kos aki ta. Despues djaki bo mes sa. Den siglo y siglo y siglo siglo siglonan. Amen. Honor a bati. Asina. Ta bo sa. Honor. Ate olosha bo sa honor. Bai bo tin ku bai. Wea ta na kandela e awa ta herebé Krenchi di salu, manteka na midí E haria hel, nos ta basha de Lag'e bai tota, pa nos sale Heta tota, heta tota Mana obra hoor pa huntu nos ale Ale bon ala sin un klompia den Riba tayo ban bolte mechi asina El rondo manera solo di pariba Eta tota, eta tota. No no tin ningun clase di duda Ai con union ta haci forsa Den dos man un chino por sali pa. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars dos di februari. Feliciana ta heri pone e pieza e hel e hel. Dushi si ta banda di ora e come ta mester el a pone. Nos invitado ta bay ta awe e diputado nobis nobis Hennyson Thielman cu ken nos ta bay conversa riba su vision pa loke ta trata e responsabilidad cu el a tuma riba dje. El a yega cerca nos. Hennyson bon tardi, bon bini. Bon tardi nochi y un bo tardi tambe na bo oyentenan. Pakiko bo tuma e trabou aki? Hopi bon pregunta. Bo no sta Si, nobo. si, si, si. Bon, mi a eigenlijk mi por kuminsá duna un splikashon di kon mi madrina politika i eigenlijk te nan dor mi a kana yega na e trabou aki. Madrina politika ku eigenlijk e deseo pa hasi Hasi un diferencia na Boneiru mirando a evalua y bibando afo bo ta mira uno e potencial cu Boneiru tin. Bo sabi mi tabata na Hulanda anto bo ta sinti falta di cas anto mi ta wak bek mi ta wak riba online busca cosnan di Boneiru lesa corant anto tambe na mes momento bo ta mira Mi ta buska kosnan di Boneiru, por ehèmpel su lamannan, i mi ta mira kon haltu Boneiru ta den diferente rankings. Sí, ku Boneiru kon e ta mira aserka turistanan. Anto sigur den parti diving, pero otro partinan tambe. Anto asina mi a kuminsá mira mas e potenshal di Boneiru, pero tambe ora mi bin bèk Boneiru mes mi ta mira kon nos hendenan mes tambe a keda pafó di e desaroyo ku Boneiru konosé den último añanan i den esei mi mi ke men ku tiki di nos hendenan tin por ehèmpel nan mes negoshinan den den sektor vooral di turismo pero den otro sektornan tambe tiki di nan tin posishonnan haltu den den sektornan ei tin ta parti di e desaroyo i den parti di e. E desaroyo ku Boneiru konosé, anto esei a trigger mi ku mi ke mi ke trese, mi ke yuda pa nos nos trese nos hendenan mas parti di e desaroyo ku nos ta konosiendo. Mi ta kere tin hopi espasio mas pa desaroyá i desaroyá den sierto direkshonnan, pero mi ta kere hopi prinsipal ta pa nos hendenan ta parti di e desaroyo ei i pa nos desaroyá e Nos bo nos isla na un manera ku nos hendenan tambe ke. No ku ta esei mi mi ke splika un tiki tambe bo tin un grupo grandi di di hendenan ku ta bin djafó, hulandesnan, merikano ku ya konosé Boneiru, ya gusta Boneiru kual ta great, pero nan ta bin ku nan manera di a mira kosnan, nan ta bin pa Boneiru pa bin relax, nan ke nan ke pa Boneiru keda mesun kos, pa pa e desaroyo keda manera e ta. I mi ta kere nos mester nos mester sòru pa nos desaroyá lugá asi pa nos hendenan tin oportunidat. Dus den esei mi lo ke pusha si sigur pa pa nos desaroyá na un manera bon, ke men no kon ku ta krese bai pero pa nos desaroyá na un manera ku nos hendenan por tin nan tambe por tin oportunidat, nan tambe por bai vakansi ora nan ke i nan tambe tin otro oportunidatnan pa nan por Biba un bida riba un nivel halto. Dus esei ta lokualnan ku ta drive mi i p'esei mi a drenta politica i tambe ya mi a traha komo konsehero pa un temporada. Sigur tabata hopi algu ku mi a gusta, mi a gusta e trabou. Bo ta trahando ègt intensivamente pa set up proyektonan ku ta hopi pa mi sa na parti di desaroyo ku nos ke mira ei. I despues mi a haña mi ki oportunidat awor aki pa ta diputado i ya mi di mi ta tuma e reto sigur si mirando ku mi tin e eksperensia komo konsehero i mi por sigui bai kesei den e trabou di diputado. Laga mi kuminsá ku un krítika ku a bin riba bo ora bo ta bai bira diputado. E ta un krítika laga mi yam'é negativo pero bo por us'é pa oportunidat. Nan ta bisa tende Hennyson a Konsehá un diputado ku, laga mi pone un tiki bruto ku no no por ofendé, ku heeft er niks van gemaakt. Un un logra nada ke men Harrison tin ku karga e kulpa ku e diputado ku el a konsehá no a funshoná segun e e hendenan ta papia na na un nivel ku nan a spera di dje. Sí. Mi ta mi ta haña e pa bo bisa ku un diputado no a hasi e diputado no a hasi hopi. Mi no ta di akuerdo ku e pensamentu ei. Tin hopi trabou ku wòrdu hasí sigur. Ta bon pa hendenan sa kiko ta e e portefeuille, ki ta e kartera di di e diputado. Diputado i esei ta e kartera ku ami tambe a tuma. Ta kartera di finansas, kosnan hurídiko, Personal. Personal, fasilitèr, komunikashon. Dus ta kosnan ku eigenlijk fásilmente bo no ta mira e diputado ta sali hopi na dilanti, esei ta unu. Di dos, bo tin parti di turismo i ekonomia ku sigur den último tempu ki tabata tin hopi retonan tambe ku kuné ku dor di covid. Dus esei ta unu. I mi tin hopi trabou, mi sa di di mi eksperensianan ku ta tin hopi trabou ku a sosodé pero ta trabounan manera mi a bisa no ta sali dilanti dirèkt pasobra ta kosnan di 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 personal, di di moveshon di hendenan, di di tuma stapnan ku ta nesesario pa prepará kos i sigur den e promé den tur gobernashon bo por wak esei tambe bèk e ta hopi difísil pa bo por tuma stap den e promé aña pasobra e ta tuma tempu pa bo set up kos i mi tin ku bisa nos nos tin un Un gobierno, un aparato publico cu ta na un cierto nivel awoki cu tin hopi trabou pa haci. Trabounan pa sòru pa cosnan cana mas rapido den e aparato, pero tambe ki hendenan cu tin ideanan, cu tin hende cu ta por ta n'e posicionnan cu no ta e posicion corecto n'e momento aki, of hendenan cu ta demotiva cu mester encorasha nan y busca un un reto nobo pa nan cu cu mester yuda nan. Dus tin tin hopi reto pa bo por atende y pa bo por logra cosnan mesora. Dus a tuma tempu pa traha riba eseinan por parti i tambe ta tuma tempu pa bo set up sierto proyektonan. Hopi bia proyektonan ku ta proyekto grandi ta tuma años promé ku bo mira nan wòrdu realisá i awor aki nos ta bai kosechá fruta di e trabounan ku e diputado a hasi na kuminsamentu. Oke. Ta bon ku bo reakshoná así. Oke, nos ban purba Basá so den tempu tin ku tempu ku tin di ami ke traha di paden bai pafó. Sí. I bo a duna un bon aanknopingspunt pasobra bo a duna mi kaba e tareanan ku e gobièrnu tin ku ta un pida paden. Sí. So nos ta bai esun pafó. Pafó ta turismo, ekonomia, Sí, etcetera. sí, sí. E gobièrnu ku a sinta na 2019 tabata tin un bentaha. E bentaha, segun mi, ku tabata tin un direkshon planteá riba papel 24 di novèmber 2018. Ku pa kolmo henter Eilandsraad, ku eksepshon di Partido Demokrat, a bai di akuerdo ku e. Esei ta yama akuerdo di gobernashon, bestuursakkoord. Ta un manera di mira kos pa un tempu largu, kuater aña, ku tabata repartí den señalá unda e defisiensia ta. Tabata tin e kolumna ku ta bisa kiko mester hasi pa drech'é, ta tin e kolumna kuantu sèn ta kosta e ki sèn t'ei, anto ta tin time frame den ki tempu bo tin ku logr'é i tambe esunnan responsabel pa logr'é. E delastu raportahe di señor Knops e no ta kontentu ku e avanse e desaroyo di e bestuursakkoord riba diferente tereno. Bo mes. Ki bo opinion ta? Bon, mi Pa mi por, promé bai den sí, detaye. sí, mi por, mi ta komprondé su, su punto di bista i mi tambe por bisa tin sierto kosnan ku no ta kana mesun rápido ku nos lo ke, sigur ami tambe lo ke. Pero nos tin ku wak e realidat sí ku nos haña nos ta konfrontá ku awoki ta kasi un aña kaba ku ku un pandemia di covid ku a pone ku hopi atenshon di di gobièrnu, di di nos mes mester a bai riba riba e parti kon pa atendé kuné i kontinuamente nos ta bezig ku medidanan nobo ku tin kambionan e ta e no ta por ta asina no ta hopi visibel pero ta hopi kos tin ta sosodé patras di kortina pa sòru pa sierto kosnan bini na lugá promé ku por ehèmpel un gezaghebber tuma un noodverordening ta henter un proseso tin ku tuma su dilanti di konsehonan di diferente departamento promé ku e por yega asina leu. Dus tin hopi kos a sosodé i tin hopi tempo ta bai hinká den esei ku hopi hendenan no ta mira na dilanti na promé. I di dos tambe nos ta konfrontá ku, manera mi a menshoná, un situashon kaminda prosesonan ta hopi hopi slow. Ke men bo ta bo ta saka un konseho, ta bon pa mi splika e parti, den gobièrnu sa traha ku konseho. Ke men no ta asina ku un diputado por yega bisa e ta tuma tal i tal desishon, enton e kos ta bira wòrdu sosodé. No. Bo ta tuma konseho, e ta e konseho tin ku bin for di un konsehero den departamento, e ta kana vários departamento, e ta haña aprobashon òf e tin ku bai bèk pa drecha sierto kosnan den dje i despues e ta bin na sea ta e direktor òf e eilandsecretaris òf e bestuurscollege pa pa duna e aprobashon final pa e proyekto por wòrdu ehekutá. Henter e proseso ei ta tin bia ta dura asina tantu, por ta por di tres pa kuater luna promé ku algu yega serka e kolegio ehekutivo, sí, serka e diputadonan. i gezaghebber. Dus ta un un proseso ku tin bia ta tarda masha hopi mes, tin bia bo tin ainda serka ku hendenan ku ta pèrdè e e dokumentonan ku ta pa malu òf no ta pa malu no sa lege asina pero ku kosnan ta pèrdè tambe riba dje ke men tur e konan ke ta kosnan ku nos a haña nos konfrontá kuné ku ta pone ku kosnan ta bai hopi slow i I ta bon pa pa info pa remarká tambe ku ora bo drenta nobo bo ta bo ta bai konosé kos pa bo mes. Ta tiki tiki bo ta mira kon kosnan ta bai, bo ta mira kon kosnan i bo ta kuminsá yega na sierto konklushonnan ku bo ta bisa esaki no ta bayendo bon, esaki ta un kos ku mi a mira, no un biaha so, pero mi a mira ke ta pega dies bia kaba, dus ta un ta un patronchi, dus ta un problema grandi ku nos tin ku atendé kuné akinan. Dus pero e ta tuma tempu pa bo yega na tipo di konklushonnan asina. Dus esei ta unu un de un de puntonan ku pa mi ta hopi importante pa nos bai atendé kuné, ta sòru pa nos drecha nos prosesonan i hasié na un manera digital kaminda unu bo por bo ta e kos ta yega mesora, bo no tin mester boude pa kore hiba kos diferente departamento, bo ta yega mir'é den bo sistema, pero tambe. Bo ta mira kon unda ta, unda e ta pegá. E presis, bo ta mira mesora tambe ku ta na nochi su biro e kos a keda pegá, mi por bita bèl nochi nochi e kos tin dos dia drumí riba bo mesa kaba kon bin. Dus bo tin mas mihó kòntròl tambe riba henter e proseso i dor di esei bo por sòru tambe pa bo duna kontesta na e suidadano na un temporada na drechi ku ta ku ta den un temporada kòrtiku. Rasonabel. Si. Esei ta esei ta kosnan ku nos a haña nos konfrontá kuné ku ta pone ku e bestuurs akkoord no a kana manera mester ta tambe. Dus esei ta esei ta e dos bandanan di di ku ta bon pa pa tuma den konsiderashon mirando e desaroyo di esei. Si. Bo tin den bo e departamento ta BNO den kual tin tur e e servisionan ku tin ku ondersteun ku tin ku sostene gobièrnu den su maneho etcetera. Mi tin ku konstatá manera e ta. Bo tin finansas. Tin cuanto tempo sin un hefe? Sí, nos hay, nos hay un hefe nobo. Sí, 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 sí. Ta hopi tempo sin. Sí, sí. Porque pa mi ilustra kico ta stroba tambe bo proceso. Sí. Anto esey no tin ambtenaar. Sí. Ta bestuurscollege. Sí, Tin cu nombra, tin cu nombra. Sí. No ta bay pa Henny tampoco, ta bay pa bestuurscollege. Tin mester a entrená e personal eiden pa atendé vooral ku e siklo di presupuesto, pa kana lié, etcetera. Bo tin un modelo di direktorado di kual e hòmber òf e persona di mas importante ei ta sekretario di eilandgebied. E ta e spel rondó di kua e ta the boss of all bosses. Tampoko a keda te awor ta bini otro. Bo tin bo PO, ku ta esun ku bo ta bo personal, su salario, su kondishonnan hurídiko, etcetera, etcetera, ku tambe tin ku yuda bo pa pone the right man, the right woman on the right places. I si no ta, sea tin ku kapasitá, rekapasitá. Te ainda ta wardando un, mi sa un plan di rekapasitashon ku mester wòrdu, ku ta outsource na un kompania ku no a drenta bèk ainda òf no a drenta den ehekushon. Bo tin unu ku bo ta bisa ku ta ku ta stroba, stroba no, stroba ta mal palabra, pero ku lo tabata enkargá pa duna akifó kiko bo esnan ta hasi ayaden, ku ta VNP, Voorlichting, ku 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 nos no ta tende nada. Ami mi tin ku bisa di mi mes honestamente pa yega di ofresé ku tur djarason. VNP por bini bin ilustrá kualke departamento ke tin pa splika pueblo ki ta e servisio ku e departamento konserní ta duna. A para. No hende ta bisa dikon, no hende ta hasi nada mas. E men no ta sali nada na voorlichting pa nos aki for. Oke mi ora mi ta puntra Henny, ku bo ka tuma e mando, kon agresivo bo ta bai Pak aan esey. Pasobra si no aki un aña trobe nos ta den mesun kaminda. Sí, sí. No, si mi kuminsa bek riba loke bo menshoná di e funshonnan ku no tin hefe na e momento aki, nos a yega na esaki, ya mi no ke us'e komo komo smusha, pero esei ta e realidat sí. Dor di, sí, dor di covid Ta tin proseso tuma lugá, Bestuurscollege a buska un un sekretario di di isla nobo, a kana tur e proseso, pero dor di covid e persona disidí al final ke no ta tuma e, kementi tur kos a kla kaba ku e persona kasi. Bo ta papia di e sekretario? Sorry? Bo ta papia di e sekretario? Sekretario, si, si, e sekretario, si, e sekretaris, tur kos tabata kla, pero esei na final no a sosodé mas, dus a bolbe habri e vakatura di nobo. Mi sa di e tempu ei Bestuurscollege mes personalmente a aserká algun hendenan lokal ku ta eksperto riba e tereno pa haña nan pa bin hasi trabou, pero no a logra. Dus esei tambe a tuma tuma su tempu ku ta pone ku ya e kos a keda un aña i promé ku bo sa un aña a pasa, mas ku un aña a pasa ku e persona no a drenta. Awor aki e persona ta bai drenta pa mart, mesun kos pa ku hefe di finansas nos tin. Awor aki un hefe ta a cuminsa caba un di februari. Ah, tin un nomber caba? Si, si. Su nomber ta, mi ta kere nos, nos lo anunci'e Si. pronto. Ta, su nomber ta Norella Verwoerd Luisa. E ta nace na Corsou, pero di famianan Boneriano. Su welo si cu mi ta, ta Boneriano. Anto e ta bin e ta bin Boneiru pa bin yuda nos den e e departamento di finansas. Ora ku el a kuminsá traha kaba e ta yega aki E ta dos un hende di finansas públiko tambe. Si, si, un hende di finansas, e tin eksperensia na munisipio, dus e e konosé e tereno ei. Mi mes a kuminsá tin kombersashon kuné ayera pa over di kon kosnan, kiko ta e kosa ku nos a konstatá kaba, kiko ta e prioridatnan ku nos tin pa nos traha riba dje aña aki. Anto mi tin mi ta tin un bon kombersashon kuné ku ku nos por sigui. I pa bin bek riba bo punto mi ta kere bèrdat tin tin hopi kos ku ku mester drecha tin e ta tuma tempu hopi e kambionan ku tin ku sosode ta grandi ke men realistikamente nos uno nos ta haña nos ta deal ku e pandemia di covid ainda dus VNP mes por ehèmpel ta hopi Tempu di nan ta bai den deal ku covid, prepará pa red di prensa, komuniká tur dia kuantu kaso tin. Nan ta onder bezet? Nan awor aki ta hañando mas hende tambe. Dus nan ta hañando, tin dos dos hende nobo ta bai yuda nan. Pero tur e kos ei ta tuma tempu. Por ta nos no ta mira nan manera nos lo ke, pero nan ta nan ta bezig, nan ta nan ta sinta den reunionnan pa haña informashonnan tokante di di covid. Dus hopi tempu ta bai na nan. I. Tiki tiki, berdad nos tin ku bai kuminsá pone tempu riba otro kosnan tambe, pero esei ta un parti ku nos tin ku deal kuné. I di dos ta ku e ta tuma tempu pa bo haña e desaroyo manera bo ke i ku bo ta bo tene bo a bisa opgezet manera bo ke. Pero e ta un pregunta di prioridat si ku mi a bisa mi ke pa nos pone atenshon pa nos drecha e diferente departamento, no solamente komunikashon, pero. Pone e bezetting ku mester, pero tambe sinta komo diputado mi mes ke ta hopi aserka serka kada departamento, dediká hopi tempu na nan pa wak kon kosnan ta desaroyá, pero tambe traha plannan ku otro kaminda nos ta pone kiko ta e prioridatnan, kiko nos ta pone atenshon riba dje p'e aña aki, anto ku nos a keda bin bèk riba dje. Semanalmente nos a keda hasi follow up i nos a sòru pa nos realisá e plannan aki sigur. Bo a pone pa bo mes tambe sierto Time frame, Sí. Natural ke deal proyecto, so bo por kuenta kos Sí, kambia di un precies, dia, mi ta precies. komprende. Pero bo pone un prioridad, bisa de pa juli mi ke tin un Sí. riba mi mesa of Sí, whatever. sí, esei nos a kuminsá ku ku pone prioridadnan. Mi a pone eigenlijk pa nos awor aki seis área ègt di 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 atenshon ku ku nos mester atendé kuné. Uno ta e situashon di di kayanan. E kayanan awor aki nos naturalmente no ta no ta mi departamento, no ta mi mi responsabilidat, pero e parti finanzas si. Anto di e parti finanzas ei ami ke hasi di mi banda wak unda nos por saka mas sèn posibel i tin bia nos tin ku hasi eskoho tambe. Eskoho den lokualnan ku nos ta pone sèn den dje pa nos pone mas sèn posibel pa kayanan. Tin kos ku tin ku keda para pa e otro bai. Presis, presis. Asina na bida ta. I bo tin ku wak kiko ta mas urgente i kiko ta biba mas den komunidat. Tur kaminda bo bira, hende ta bisa bo over di nan kayanan, ta bisa dilanti di nan bario, dilanti di nan trabou òf unda ku bo bira ta esei ta e issue. I e p'esei mi ta bisa nos mester pone hopi atenshon na esei, dus di nos banda nos ke bai buska hopi fondo pa sòru pa e proyektonan di kaya por kana mas mas rápido. Esei ta unu. Covid, tur e situacion aki, uno pa atende cu locualnan cu tin, pero sigur e grupo di hendenan cu a perde trabou. Mi ta bin riba e cambio esun interno rato. Mi ta bin bek riba esun di economia, pasobra ta economia ta bin. Si, awor mi ta sigui. Si, desde nos ta papia finansa bo tin hende, VNP, bo ta haña mas hende, bo asuntonan personal. Si, esey ta. A secretario tambe ta biniendo nobo. Secretario tambe ta biniendo nobo. Esaki ta un trayecto mi ta nos ta bai hacié hunto cu Nina. Nos ta bai sòru pa wak cerca cada departamento bo tin hendenan manera mi a menciona hendenan cu ta pa hopi aña por ta riba mesun funcion. Anto bo mester bo mester duna nan algo por ta un reto nobo. Esey ta pa uno pa pa nan mes por haña un reto un challenge nobo nan ta siña mas cosnan nobo atrobe y bo ta duna chance tambe pa un otro hende Por ta yong, dinámiko, drenta den sierto funshonnan i haña eksperensia tambe serka esnan grandi ku tin. Dus esei ta lokual ku nos ta bai hasi awor aki pa asina nos por set up nos nos aparato na un nivel ku kaminda bo tin e hendenan korekto na e lugánan korekto. Sí. Pasobra esei ta bo ta bo kurason. E bia no si bo sa antiando esei ta kos ta pega. Presis. I si manera bo ta bisa tur tur proyekto ku ku nos tin kualke plannan grandi ku nos tin si nos Base no ta bon, nos fundeshi komo organisashon kual ami ta mira bèk ta sigur bo área di finansas, ta bo fundeshi mester ta bon na òrdu pa bo por hasi bo bo proyektonan, bo hendenan mester ta ei pa bo por hasi e trabounan i tambe bo prosesonan mester ta kana bon i i rápido pa bo por realisá e kosnan na tempu. Korekto. Entonces esei pa mi ta un área di prioridat. Sí. I pero no ta den bo mente ni den bo sa mente pa pa kambia e modelo di direktorado bo pa perfekshon'é. Nos tin, nos ta bezig ta. Gooi tu kos. Sí, esei eigenlijk no ta lokual ku nos lo ta deseá awor aki, pero naturalmente si yega na un konklushon ku ta esei mester tuma lugá, tin un persona awor aki ta a kuminsá tambe pa hasi e trabou ku nos a menshoná di buska wak serka kada hende si nan ta na e lugá korekto. Den esei tambe e parti di direktorado ta ta un punto di atenshon. Mi ta kere si mester hasi algun kambio. Dus por ehèmpel awor aki bo tin e departamento di ekonomia ta kai bou di, eigenlijk no ta ni un departamento, ta un unit di ekonomia ta kai bou di RNO. Esei ta por ehèmpel un área ku nos a bisa nos ke lanta un direktorado kompletamente nobo. Dus esei ta e stapnan ku nos ke tuma awoki. I e pa bòltu henter e direktorado, e sistema di direktorado mi ta kere ta un trabou hopi grandi ku eigenlijk nos no ke bai na e tipo di. Awor aki si. No, no. Ban drecha esaki. Si. Oke. Un kos ku ta aktual pa mi sali for di paden bai pafó ku ta hopi hopi importante aki ratu ta nos tur a tuma nota di VNP a muda bai den un edifisio nobo. Si. Einan tampoko nos no ta haña splikashon ku e konsekuensia ku ta hopi spekulashon tin, ku tin deal entre diputado ku e esun ku a konstruí e e edifisio, e ta konstruí pasobra e tin un deal kaba, e ta gana su sèn. Ki kon ta kon e esei ta bai? Kon ta skohe? Lokalidat bo Sí, esei ta bon bon pa bo menshoná ku bo menshoná esei nochi. Ta manera nos a nos a splika awor tambe e kosnan aki ta konsehonan ta nan ta bini for di departamento ke men tin konseheronan ku ta i i konseheronan fuera di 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 diputado ke men no konseheronan di diputado pero konseheronan den aparato ke men ta hendenan ku ta den organisashon ku ta bai wak na unda tin lugánan pa por ubiká e departamentonan. I ta nan ta manda nan konseho pa nos, nos por bisa solamente aprobá, desaprobá. Esei, esei ta nos trabou den esei. Tin bia en ta ni bin serka nos, depende kiko e montante ta. Esun di, esun di e e departamento di di komunikashon mi no por bisa, so mi no ta mi no ta kòrda ku el a pasa serka ami, dus por ta el a tuma lugá promé ku mi tempu. Of por ta e no ni bin serka bestuurscollege. Dus esei mi no por bisa sigur, pero mi por bisa si ku e koki no ta un kos di ku ta e diputado ta bai sinta na mesa ku kualke negoshante disidí esei ta bira e lugá. Laga mi laga mi pone un tiki mas algemeen. Bosnan tin un maneho pa loke ta trata ubikashon di servisionan? Pasobra ta ta kanga un tempu e idea pa traha un edifisio sentral, ta spar hopi sèn, segun bo ta paga riba un punto sinku miyon dòler pa añ na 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 hür di tur gebou si nos plama rònt Boneiru. Awor dus den e konteksto ei aki fo mi ta bisa tende enton te porta ku ta hende ta gobernashon ta konfirmashon ta tin un idea pa traha un edifisio sentral pero en bes di mi mira esfuersonan pa traha un edifisio sentral asta ku bo por fia sèn nul rente nos ta mira Ku mas gebou ta wòrdu outsource òf ta outsource hür. Se men un ta un maneho sano finansieramente tampoko. Pasobra abo ke buska sèn pa traha den e kaya wòrdu duna sèn anochi pasobra e tin ku ta hür su lugá. Esei mi pregunta mas general ku spesífikamente VNP. Sí, no, mi ta comprende bo. Nos a mi mes a hasi un análisis tambe na kuminsamentu di aña aki toevallig pa wak kuantu sèn nos lo spar si nos disidí di bai den un edifisio sentral. Anto bèrdat e montante di di sèn ku bo lo spar nan ta ta miyones pa aña. Bo por a paga nan hipotek. Sí. Dus mi ta kere awor aki si ta un tópiko ku nos a kuminsá papia riba dje den den bestuurscollege ku nos mester sigui papia ta ta. Kiko nos ta bai, unda nos ta bai haci'e? Mi sa cu tin hopi bia la wordo papia pero no tin nada concreto segun ami ainda. Pero nos tin cu bai concretis'e y yega einan pasobra mi ta di acuerdo cu bo cu hopi sèn lo wordo di spaar y ta sènnan cu despues bo por hinca den caya, den proyectonan pa pa hendenan cu a perde trabou etcetera. Dus e ta un area di prioridad sigur si. Prioridad. Un di e cosnan cu ta wordo critica, mi ke puntra abo con bo ta come in den dje ta cu Goberná un pais, naturalmente bo no ta hasié pa loko, bo ta bo splika mi nechi ku bo tin proseso etcetera. Pero goberná un pais hopi bia den kuater aña ta hopi dependiente pa hende mira ora di e gobièrnu ta daadkrachtig, ta tuma desishon. Ora bo tuma desishon tin biaha ta sali bon, tin biaha ta sali malu. Pero esei tambe hende ta ta hasi hamber di dje ku un tin desishon ta kai. Mi ta duna bo un ehèmpel awor nos ta bai poko poko pafó. E desishon di ku Boneiru su ekonomia a ta duna bo un un kos sumamente kisas bo mes no a realisá ku e turista ku ta bisa bo e ke bin Boneiru pa relahá. Ku abo otro banda ta bisa no problema pero mi mester tin oportunidat pa mi hendenan tambe krese. Mi ta tende e desishon kai tende si mi tende Boneiru komo e high end tourism mi tin ku bai kobra Pa e high end ei. E meneer ku e mevrouw ku ta bira relaxá aki, un por bin aki, anto ami tin ku hinka un miyon den afvalwater. E tin ku paga somewhere pa pa mi milieu keda bon, pa mi keda unhurried, unspoiled, ya, unforgettable. E tipo di desishonnan ei, bo a bisa mester saka ekonomia for di for di bou di RNO. Ayera Clark ta trese dilanti ku turista biro, siendo ku turismo ta nos pijler importante, ta hinka e maneho. No ta na gobierno, pero maneho ta den TCB. Siendo cu TCB ta un uitvoerend organo mester ta. E tipo di decision, e TCB ta largo tempo en tin en tin raad van commissaris, en tin director. Dus bo ta como di kòki fo. Esei ta sinisi cu e maneho di TCB ta, e maneho di turismo ta serka TCB. Nos pa nos parti tin tin un maneho riba esei. Ta bon pa pa nos menciona cu nos tin un un plan di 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 uno ta tin un plan di turismo cu a keda traha na 2017 caba. I despues komo ku Bestuurscollege a stel vast esei tambe ku ta bisa esaki ta e direkshon ku nos ta bai ku nos turismo. Despues di esei a bin e periodo di covid ku nos a nos a disidí ku nos ta bai pone nos ta bai traha un un plan di di rekuperashon di turismo a base di e kosnan nobo e e informashon nobo ku nos ta hañando dor di e impakto di covid riba riba turismo. Dus a traha un plan di rekuperashon, nos a presentá esei tambe na stakeholdersnan, den Eilandsraad tambe nos a present'é i awor aki nos ta na e punto pa pa stel e vast pa nos publik'é. Nos a kuminsá tambe ku nos ke ta importante pa hendenan sa tambe kiko tin pone den plan i bin ta verwagt ku tur hende ta bai les'é. Dus loke nos ke bai hasi nos ke krea videonan pa splika Kiko tin den plan? Kon nos ke bai realisá esei? Anto e riba liñanan grandi. Dus esei ta lokual ku ta nos mes a pone maneho di unda nos ke bai ku nos turismo i kiko ta e kosnan ku nos ta nos a konstatá dor di covid aki. Ta bon pa mi menshoná ta tres área tin di atenshon, trese bo bo turisto bo turistanan bèk Boneiru pa bo ekonomia kuminsá drai bèk, hendenan por haña trabou i di mesun momento kuminsá tuma stap tambe pa diversifiká bo bo turismo. Loke esei mi ke men, nos ta hopi di focus pa hopi aña kaba riba e sector di di buseo. Nan ta bin nan ta bin Boneiru, e grupo aki ta un grupo ku hopi aña a a ta tabata bin ta bin vast Boneiru, si. Pero e grupo aki ta hendenan ta nan ta birando grandi, ta hendenan di edat i e grupo aki tambe tin otro kos ta ku nan ta bai dive tres pa kuater bia pa dia. Ke men ta tin masha tiki tempu ta sobra ku nan por bai hasi algu otro, por ehèmpel bai kayak òf bai windsurf òf bai bai tuma un tour di Magazine di Rei por ehèmpel. Anto a bini e sektor di krusero. Anto e sektor di krusero a kuminsá yuda den e grupo ei pa e grupo ku ta dependé di pa misa ku ta kayak etsetera ta a dependé di e kruseronan. Pero awor ku e krusero kai afó, nos tin ku buska pa e turista ku ta bini riba temporada mas largu pa sòru pa e kuminsá bai hasi otro kosnan. Ke men e ta bini Boneiru pa dive, e ta dive dos tres bia pa siman, pero e ta bai kayak tambe un dia, e ta bai museo tambe un dia. Bai Washington Park, whatever. Presis. I e ta sòru pa plama e sèn den henter e ekonomia e i no un grupito so. Dus esei ta un di dos parti ku ta den e plan. E di tres parti ta sòru pa nos hendenan ta parti di desaroyo aki. Si nos bai desaroya nos turismo, nos no mester desaroya pa pa al final nos hendenan keda afó. Nos mester sòru pa nan ta parti dje, nan mester komprondé na promé lugá kiko ta e importansia di dje, kiko ta e oportunidatnan ku tin i kon nan por ta parti di di e sektor aki. Oke, ora mi ta konek'é ku bo ku enseñansa. E ta bai skol? Si. Turismo ta bai skol? Si. Nos a kuminsá, nos tin un buki ku a bai skol. E intenshon ta ta Pa nos a bai present'é, pero dor di covid i medidanan ku a tuma, nos por no bai presentá e buki mas. E intencion ta ta ku eigenlijk semanalmente ta bai i duna un splikashon den un hoofdstuk di e buki pa e mucha por haña e informashon ei. Dus tiki tiki nos ke tres'é den skol pa manera bo bisa pa nos komunidat bai biba mas tantu ku turismo posibel. Dus esei ta esei ta pa parti di covid. Bo puntra mi otro pregunta eigenlijk. No, ora bo, ken ta monitor ora? Pasobra mi a bisa bo TCB ta un uitvoerend orgaan. Sí, no, nos ta, nos ta monitor. Pero fe unda? Pasobra bo tin un instituto ku ta atende ku turismo so. No. Ni bo tin ekonomia ku ta su departamento ainda. Sí, sí, bo tin bo departamento di ekonomia. Bo departamento di ekonomia ta, of bo bo unit di ekonomia ta atende, tin hendenan ku ta atende ku turismo i nos komo bestuurscollege ta pone e maneho pa ku esaki ta e direkshon ku nos ke bai ku turismo i TCB ta un uitvoerende orgaan. Nan ta voer uit lokual ku tin pone den e Oké. plan. Ke mene tin empleado na na Economische Zaken, ya mi Raad Economische Zaken ku ta enkargá ku turismo? Sí, sí, e ta enkargá, nos tin un persona ku ta enkargá solamente ku turismo i awor aki dor di covid tin hopi tempu ta bai den esei tambe, so esei ta impakto grandi pa turismo, pero su trabou ta ègt pa sòru pa implementashon di e plan aki. Oké, ke mene esei ta ta dus awor Den futuro rato, mi ta bai mira entera, bo ta bai haña un direktorado di ekonomia bou di kual turismo lo kai. No ta otro bes pa deci ku ta turismo, so ekonomia ta mas amplio ku turismo so. Oke. De atrobe mi tabata riba e tour di e daadkracht, e tour di kobra, kobra, kobra pa e produkto. Si, si, esei mi kier yega na dje. Kobra e balor ke tin. Precies. E punto pa mi splika bon loke mi ta ke men, ke parti di di hendenan ku ta bin ku ta bisa Boneiru mester keda un sierto manera, esaki ta un grupo di ta un grupo chikitu pero ku ta ku a bini djafó ku ta bibando na Boneiru oki ku ta bisa ku Boneiru mester keda asina, no e turista. I nos tin ku wak bon kiko te te lokual ke turista ke ta unu pero tambe atrobe nos mester lubida ku nos ta desaroya turismo no pa e turista, pero nos ta desaroya turismo pa nos hendenan, pa nos hendenan tin benefisio for di dje. Anto. Esei ta e punto principal cu nos mester yega na dje y p'esei nos ta bay introduci awor aki un un impuesto nobo pa turismo. Tur turista cu bay drenta mester bay paga un montante. E ta bay ta un verordening cu ta bay cu ta bay bini cu e turista bay echt paga su montante ke men so den pasado bo tin hendenan por ehempel ta bay keda na casnan na Sabadeco, na Belnem, nan ta nan ta paga. Si, awor ki nos ta cobra nan si sòru pa nan paga. Pa lokual ku nan ta bin eksperensiá na Boneiru. Korekto. Fuera di esei tambe nos ta bai krea fasilidat na e áreanan di atrakshon. Sí. Áreanan di atrakshon ta nos beachnan, áreanan kaminda ta bai dive, pasobra ta einan turista ta bai pa e gosa di lokual ku nos tin. Ta nos atrakshonnan eseinan ta i nos mester sòru pa ne e sitionan ku tin atrakshon ei bo tin ku Sòru pa bo tin kosnan pa hende gasta su sèn. Sí. Esei ta por ehèmpel p'e kumpra koi kome, koi bebe, pero tambe p'e por hür un beach bed, p'e por hür un snorkel i Ja. tipo di kosnan No, asina. Entonces esei ta kosnan bo sa ke promové nos hende lokal Pa pa nos hende partisipá lokal tin partisipá ta di doño dje. di e e Ok. e lugánan ei pa nan tin i nan ta haña entrada eur i for di e grupo aki, pero nos a sòru tambe p'e grupo laga su sèn atras na Boneiru. Sí. Sí. Paso dikon mi ta bis'é, si ami ku bo bai Orlando, nos tin ku paga ochenta dòler pa bai wak Mickey Mouse. Precies, precies. E Bonaire experience tin un balor. Si, si, kon balaga. Por ehèmpel, den taxi, tambe a wòrdu diskutí kinan foral den asuntu di coronavirus, ku bo mester pone de facto no un máksimo prijs pa tur, pero un mínimo. So si bo pone un máksimo, bo ta krea kompetensia inhusto bou di otro. So ami ta kumpra un bus. Sí. Abo, abo ku, abo ku bo auto ta kobra 25 dòler, Sí. ami ta kumpra un bus, i ka 10 senti, ta kobra 10 dòler Sí, un bus. sí, sí. E tur ta binse kamiento, esun di 25, pero si bo Sí. bisa ta 25, Sí. Tur hende mester mantené su mes dje. La bus e drenta Sí. bai taxi ta 25 Sí, di paga. sí. E taxi tin un garantia di su entrada. Bon. Ekonomia tin un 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 un, nan ta yam'é un doktrina di oro. Vooral ora tin sla na asina aki. E promé ku tin ku krea e Psicologia, e percepcion cu cos tin speranza ta gobierno. E tin cu crea, e tin cu inverti cen pa e crea. Anto gobierno su inversion natural hopi bia ta den infrastructura, traha brug, traha cas, traha etcetera etcetera. Bon, awor ki bo sa cuminsa cu caminda. Tur hende sa cu di diesocho miyon, eigenlijk un calculacion a bisa cu aki 96 aña nos ta caba cu tur. Tambe tur hende ta bisa dikon gobièrnu ta bisa tene e desishon ku mi ta tuma ta esaki. Mi tin tantu mion pa ta mi mi ke tres kuater kompania ku ta traha ku asfalt bin Boneiru pa nos kue kos aki den un tempu rèkòrt. Mi kuminsá bisa nèchi nos ta kue hoofdwegennan drecha nan den un tiru. Hoofdwegen pa mi ta Rincon Playa, Kaya Amsterdam, Kaya Gobernador Debrot, Kaya Industria. Dus e kayanan grandi ku nos. Un tin un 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 por e proseso ta sobra ta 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 Hulanda ta bisa bosan tin bosan tin ku wanta ta kon. No esei e mi ta kere un parti importante ta ku nos ke nos tin ku krea un kultura den gobièrnu kaminda nos ta bai besteed mas uit ku nos en bes di nos mes hasi sierto kosnan duna duna hendenan kontrakt laga nan por traha a base di un kontrakt ku nan por ehèmpel Si bo tin tres kompania ku ta sera buraku na Boneiru, sera kontrakt ku nan pa pa bo bisa un òf dos aña, por ta tres aña mes, bo ta bisa nan nan ta enkargá ku sierto zona, nan ta wòrdu pagá un montante pa kada buraku ku nan nan sera i esei ta duna unu abo tin un trabou di di bisa kon bo ke pa nan atendé kon nan kon e buraku mester wòrdu será i tambe bo ta evaluá na final wak si la hasié bon. Dus esei ta kambia e e e trabou di gobièrnu en bes di bo ku bo ta uitvoerend bo tin un mas un trabou di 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 bo pone kiko bo ke i tambe kontrolá na final. Esei ta e direkshon ku nos mester bai ku gobièrnu pa pa hopi área. Anto tiki tiki nos tin ku dal e stapnan ei pa asina bo sòru pa bo usa bo sèn. I kiko bo ta hasi? Bo ta duna e espasio ei tambe na e Por ehempel, tres kompanianan tin ku ta hasi trabou di yena buraku, nan por bai hasi invershon na banko pasobra nan ta garantisá ku nan tin un kontrakt, ku nan ta gana un tantu montante pa aña, nan sa ku nan por bai banko, nan por haña un lening, por ta nan por buska ekiponan mas mihó pa por hasi trabou ei. Dus esei ta e e kaminda. Awor ki ta un ehempel di kon nos tin ku atendé ku ku e parti di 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 kaya, pero no solamente kaya, pero ku mas área den gobièrnu kaminda nos ta bai. Duna unda kiko nos ke, buska organisashonnan pa hasié, anto kontrolá na final, en bes di nos mes purba hasi kosnan. Bosan tin un un área mas ku ta bosan ku ta ku ku por hinka sèn den, ku ta bosan infrastruktura di edifisio. Mi ke men mi atrobe ta falta na bo. Ora mi tende hendenan na televishon bisa Boneiru bai bon den dies aña, anto nan ta kohe ehèmpel wak edifisio di hospital, wak prizòn. Lamentablemente tur ta kai bou di Hulanda. Niun bisa mi wak kon Boneiru bai lanti, wak kon Pasangran, bo por kana trankil ei riba, riba e balkon, so si mi kana awor aki riba e mi tin miedu ke e balustrada ta kai ku mi. Entonces un tin un plan ta tin un tempu lo a pasa tur edifisio den BOG. Den Bonaire Overheidsgebouw NV pa e por fia sèn, pasobra gobièrnu no haña sèn fásil fia pa pa atrobe ekonomia, pa e fèrfdó, pa e mèsla, pa whatever, whatever ke ta hasi. Un tin e plan ariba mesa. Awor ke loke nos ke e loke bo ta menshoná ei bèrdat ta algu bon i nan nos mester bai, pero si ta un plan di mas aña. Pa awor aki loke nos ke hasi ta e trabounan ku. Por ehèmpel, hendenan ku a pèrdè trabou pa bai hasi pa nos ta mantené nos edifisionan. Keme kaminda ku tin skeurnan, yena nan, kaminda tin touch-up si dal un fèrf, sòru pa pa un palo ku a kibra kit'é drech'é nèchi bèk. Dus un grupito ku tin ku ta trahando awor ku ta den e grupo ku a pèrdè trabou nos ta bezig ta wak pa nan bai yuda nos ku e tipo di trabounan aki. Sòru pa. Edificio di gobierno por wordo mantene, no lo ta un un inversion, no lo ta esun riba termino largo, pero ta ta echt cosnan cortico pa tene nan na un cierto nivel. Oké. Despues nos tin cu bay yega na na e punto ey. Sí. Mi mes a skibi riba Facebook un proyecto cu mi mes a proba werk uit. Oké. Dies ploeg di cada un shete, un coordinador seis, pa mei miyon bo tin dies area ku bo por limpia den tres luna. Di kapploeg bo kemen? Si, ya mei kapploeg, si, kapploeg of onderhoudsploeg. Oké. So di e kapploeg ta zo'n tiki, Si, un machete. Oké, si, si, si. Mantenshon, Si, grupo di si, mantenshon si. di bario, Si, si. Of si. hasi bario bunita. Si, Entonces, si. krea, krea Si. nombernan ku ta atraktivo. Si, bo tin rason. Pasobra a sobra sèn riba presupuesto. Sí. Òf entretanto kaba a destiné sèn ku a sobra ei pa pa kabe kumpli ku loke no a kumpli òf a redestiné. Sí, awor aki nos nos a bezig ta wak kiko ta e montante final ku a sobra. E montante ku nos tin awor aki no ta final ainda. Ok. Pero loke nos ke bai hasi ta ta bèrdat invertí den e e grupo i vooral pa gruponan e dies gruponan ku bo ta bisa aki mester Un idee. mester ta hendenan ku a pèrdè trabou dor di dor di covid ku ta registrá na na Plenchi Plenchi Trabou. Trabou pa nan haña haña trabou. Dus nan ta nos grupo di prioridat ku nos ta bisa ta pone hopi atenshon p'e pa yuda e grupo aki paso kòrda nan no tin entrada mes awor aki. Dus i si tin otro hende ku no tin trabou ku no tin entrada mes tambe nan tambe mester inskribí nan mes na Plenchi Trabou. Mas pronto ku ta posibel ya nos por wak si nan por kai den e trabou ku nos tin tambe. Sí, Sí, precies. Un pregunta personal filosófiko na Henny Tilmon. Na fabor di oumentá sueldo mínimo, sí òf no? Sí, naturalmente na na fabor pa pa hasié. Pero mirá den e konteksto di ekonomia, pero tambe den, mi ku e Nino rato un tiki, kon ta bisa, armoedebestrijding, etcetera. Sí, sí, e e situashon mi ta kere bo mester pone e liña di di unda bo ke bai ku bo sueldo minimo, no no pa djis awor aki, pero ègt unda bo ke yega kuné. Anto tiki tiki bo kuminsá do tuma e stapnan pa bo yega einan, pero naturalmente na mes momento bo ekonomia mester karg'é. Nos tin, ya, e ta Tin un vervelend, rapòrt, pero tin un rapòrt a sali awor Sí. aki ku ekonomia por karg'é, Sí, i ku eksepshon di lamentable hotelnan di. Sí, lamentablemente dor e situashon di di covid awor aki, bo ekonomia a tuma un sla si. Dus e por ta bo no por hasi tur e stapnan mesun rápido ku bo lo ke, pero sí mi ta kere tin espasio pa bo por kuminsá hisa bo bo sueldo mínimo i Segun mi tambe tin hopi hopi di e hendenan ku mi papia kuné, werkgeversnan ta bisa ta bisa bo ku eigenlijk nan no ta pagando minimum mes awor aki mayoria di nan hende ta riba e montante ei. Oye nos no sa kuantu. Precies i i los tin ku bai bai hasi pasobra tin ku si ta ta kai nèt e minimum loon e grupo aki sigur nos tin ku tuma e stap pa Ban pone si minimum loon ta nuebe sinkuenta i un oki pasobra esei ta e sosial minimum ku tin nuebe sinkuenta i un si pa luna si. Si oke ban bisa Harrison tin un negoshi e ta pagando mil treshen. E e meneer Harrison no tin problema. Mi tin, no, e tin impacto. No, si si cu ta paga nueve cincuenta y un. Ochenta dollar por ta? Si. Si, si, no, nueve cien, so mi tin mas impacto. Si, si, nueve cien, si, si. Si mester tin espacio pa mi yega, mi tambe yega por lo menos e mil trescientos Si. cu abo ta paga. Si, Na mi si, no, ke si. esey t'ey. Si. Pero los di esey, eso di mas importante ta, ayera y awe, Bo bo ta bo tin bo tin nan ta bisa no bai ku problema di hende kas pasobra bo ta bira malu. Sí. Pero tin hende tin kaso na Boneiru ku bo ta hega ni grita yora. Sí, sí. Un mama ku un yu ku tin ku biba di 266 dòler Sí. pa kinsena. Sí. Ya, ku ni e eikpunt ku nos ta pone 951 Hulanda dispuesto di trek e trese aden. Sí, pero ni e 900 ei no ta sufisiente Pa kuminsá, tampoko, pero sí. pero pero mi ta bai riba Sí. e e nos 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 sociale zekerheidsstelsel. Sí. Ami no ta Sí. deseá pa nos tur ta den onderstand, al No. kontrario, mester mi ta pri Sí. primí trabou, trabou, Sí, trabou, sí, trabou, sí. bo ta tene hende for di pobresa, Sí. pero tin un lamentablemente tin un grupo ku lo tin mo moda ot moda di hasi ku ta den onderstand nan Sí, lo biba. sí. Pero Ta schrijnend. Si un hende tin ku paga shen ochenta na luz of shen ku awa etcetera. Anto e ta haña kuasi shen Tin trinta. ku compras ainda. Si. Dus anto pa e subi, pa e subi bo tin ku pusha e minimumloon bai ariba. Pasobra ta di minimumloon ta deriva onderstand, deriva pensioen, behes etcetera etcetera. Dus Ta tin un un urgencia grandi pa dal e klap ei. Pa dal e stap ei sigur y y mi ta kere e urgencia esei ta sigur uno pero mi ta kere ni bo hisi minimum loon mes te ainda si nos ta papiando di por ehempel nuebe shin sinkuenta pa luna tampoco no ta suficiente pa e mama cu tin dos yu ei por ta e por haña algun caminda uitkering si pa e yunan pero. Fuera di esei, nuebe shin sinkuenta no ta sufisiente pa bo paga bo hür, paga awa, paga bo kuminda, etsetera, tur otro gastu ku bo tin. Dus, nos mester bai tuma stapnan mas mas grandi pa sòru pa yuda e hendenan i riba término largu tambe ku e por tin un e por tin un un bida na un nivel na na aseptabel. Esei ta Mi ta kere ta prome stap ta sòru pa nos turistanan kuminsá bini bèk, nos turismo kuminsá drai i ku bo por wak bo por duna hendenan ki yudansa di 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 por ta omscholing òf buska buska nan maneranan pa train nan pa nan por haña trabounan ku ta paga mas tantu i ku e por biba na un bida na un manera rasonabel ku e por paga su gastunan ku ta ku ta aseptabel. Dus esei mi ta kere ta un stap hopi importante pa nos tuma pa nos no pèrdè for di bista ku Ku ta einan nos tin ku yega. E ta importante dal e stap pa minimo lo subi pero ban nos tin ku dal e stap tambe pa ekonomia sigui krese i pa e hende tin oportunidat den ekonomia ku ku krese ei. Bo predesesor m'a dun'é dos kos ku mi ke planta bo dilanti tambe. Unu ta basá riba e situashon ku nos tin, bo tin otro sektornan di nos ekonomia si ku ta funshonando normal, ku e trabou di blòki, di bou, etsetera, etsetera. Pero di otro banda nos despues dies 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 nos no tin niun aparentemente akuerdo komersial ni ku Kòrsou ni ku Ruba. Ke konsekuensia ku aparentemente, mi ta kohe un ehèmpel, nos nos farm di webu no por eksportá su webunan na Kòrsou siendo ku Kòrsou si por bin aki. Tin pensamentu pa bai traha pasobra pasobra nos tres isla aki bou si nos ke of no nos ta mará di un manera of otro di naturalesa ku otro nos ta topa otro tur dia tin intenshon pa bini ku un un buska manera di ofisialisá un akuerdo di komersio entre e tres islanan anto kita for di e ko Ku ta, segun mi ku ta stroba tres belastinggebied, tres douanegebied, tres banko sentral, tres moneda. Sí, sí, sí. Einan ta Increibel! Sí, PP e e grandura di e islanan e ta e ta muchu hopi, pero mi ta kere si bo tin e lo ta e lo ta ideal, einan bo tin ku lo ta bon pa bo yega. Pero naturalmente e otro isla tambe mester ta dispuesto pa Lógico. haci. Pero nan tambe tin cu sobrevivi. Nan tambe ta Sí. hay un mercado si ta chiki, binti mil Sí. hende Sí. pa nan zet af nan producto. Sí. Nos ta en un mercado di 660. Sí, Seca pa nan nos. pa nos zet af di nos. Sí, sí. Dus e ta cumini, mas grandi Sí. mercado ta mas miho pa nos tur. Sí, sí. Entonces, si e ta mas, mas fácil si bo ta cu bende, bende webu. Sí. Riba un miyon hende, bende webu riba binti mil hende so, no? Sí, sí. Dus, ke mester ta bon. Ok. Sí. Ta un idea Sí. ku lo ta stimulá ekonomia tambe, entre nos aki tambe pa kuminsá. Eksportashon. Sí. Un otro punto ku ta tambe ku nos mi ta sinti hopi falta di dje na Boneiru ta un banko di desaroyo ku rep spesífikamente mi ta bisa pa kompetí ku e banko komersial Sí. pero ku por fasilitá invershonnan riba interesnan hopi mas abou ku un banko komersial ta hasi. Sí, sí, sí. M'a komprondé ku tin un desishon. Sí. Ku tin un desishon den bestuurscollege a tuma pa lanta un banko di desaroyo, pero el a keda drumi. Tin un inisiativa tambe privá ku a kuminsá awor aki huntu ku Hulanda pa wak, pa sondia wak kiko ta e posibilidatnan pa lanta un banko di desaroyo na Boneiru. Dus esei esei ya kaba ta den moveshon. E ta den moveshon. Sí, So esei sí. ta hopi importante pa Sí, sí. pa hende por yega. No, bo Sí, mi tin ta di ku akuerdo ku kredit, bo, bo sí. tin kredit, Sí, pero kredit ta mas pa pa misa komersiantenan i tambe ku a kaba kuminsá e kompanianan pa pa gastunan mas mas chikitu. chikitu pero invershonnan grandi bèrdat e no ta e no ta sufisiente. I bo tin banko pero no tur bia banko ta ta yega pa pa sostené e komersiante lokal dus un banko di desaroyo asina por yuda sigur. Sí. Nos no mester pèrdè fe, nos no mester pèrdè speransa nunka den bida. No. Bo inschatting pa loke ta trata henter e pandemia aki i su konsekuensianan vooral pa nos ekonomia i tambe ta un pida ku mi ta kere ku nos mester bai pa paga tinu na dje ta no solamente ekonomia pero e komportashon di nos hendenan pasobra e koki mas largu e dura bo ta hasiendo e loko mi ke mira ki ta pasando na Hulanda oke kiko bo inschatting ta mi a kaba lesa wor ku e kompanianan merikano a bole pospone nan buelonan pasobra mester test bini i ora bai bek kiko bo san por hasi Pa di e kuadri. Bon, esei tabata un punt di frustrashon pa nos pa basta basta luna largu kaba ku nos ta bezig ta bringa pa kita e e. Pero hopi ta boso falso tambe. Si, si, hopi bia ta nos ta depende di Hulanda den esei. No, pero hopi tambe Merka mes ta pidi pa tèst. Si, si, Merka, Hulanda i tambe Canada ta ta bin ku medidanan ku ta pone ku nos Nan no por yega e chens of ku vuelonan ta bin bashita ta grandi pasobra e medidanan ta asina drástiko. Dus esei ta e situashonnan ku nos tin ku deal kuné. Nos eigenlijk a kambia tambe di di atenshon. Nos tin basta tempu ta pone ta purba di di laga e vuelonan yega habri oportunidatnan pero mas i mas bo ta mira ku e e Gobierno ta keda tuma medida nobo, mi ke men paisnan manera Hulanda, Merka, Canada ku ta afektá nos. Anto nos kambia nos focus awor aki kaminda nos ta bai richt nos mes mas riba Hulanda pa sostené e kompanianan i tambe enan ku ta trahando den e kompanianan ei pa un temporada mas largu awor aki paso nos ta mirando ku e efektonan di e pandemia ta bai keda dura mas largu ku nos a premirá na kuminsamentu. I ku awor aki sigur den e periodo ku ta bin aki ku tin lo tin menos turista biniendo Boneiru dus nos mester di extra sosten den e periodo aki. Ok, anto ta asina tambe ku Hulanda tambe a tuma e medida ku si bo tin ku bai bek bo tin ku hasi e test awoki? Of Hulanda tuma ainda? Of e tin idea di bai tuma ainda? No, no, segun mi Hulanda si, mi no ta kòrda for mi kabesa awor aki. So kiko nan ta kambia pa dia pa dia dus mi no ta kòrda. Nos tin oyente liña. Oyente bo ta na liña. Bo tardi. Bo tardi. Ta siguiendo e programa riba e topico di asunto di finanzas di Boneiru pa loke ta trata gobierno y asuntonan ya cu ta recalda e pueblo pa su necesidad di biba. Deputado mi ta kere ta papia riba e temanan ay pa e prosperidad pa biba pa e Boneriano por ta mas feliz na Boneiru. Pero nos mester lubida cu ora cu nos a papia a base di Promé ku dies dies bai ku Hulanda, pasobra Hulanda ta esun ku tin hopi sen, asi ta politikonan a grita asuntu di paspoort, derecho igual loke sea. Ke men pa un miyon sistema pa e boneriano. Pero despues di dies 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 nos tur ta mira ku e boneriano a kai den un kataklismo i e un gaño pa motibu ku e sistema ku nos ta den awor aki bou di Hulanda su struktura, di politica y su ministerionan no ta trece un prosperidad pa e felicidad di biba pa e Boneriano aki riba nos teritorio. Anto ta sumamente di lamenta cu nos politiconan y hendenan cu ta traha den gobierno, deputado, loke sea, ta tur dia ta lanta papia mesun asunto di ya, ya, minimal loon, ya, pension di behes, loke sea. Pero nunca nos no ta yega na algo concreto pa e pueblo di Boneiru pa por mira e realidad cu nan ta beneficia di locual cu e politiconan a bisa cu Hulanda tin hopi placa, pero e realidad ta cu Hulanda ta saca tur e placa di belasting dja ki nan bay cune, anto por a laga e hendenan ke ta biba den pobresa caminda nan ta bisa cu tur cos ta bira caro pero e entradanan ta keda bou. Ta di lamenta. Ya, ta tristu. Pasa felis tardi. Danki. Bo skirbi un remarke. Bo ta na liña? Oyente bo ta na liña? Oyente bo ta na liña? Ta bai. Den aki nan ta tin un diskushon. Bon, bo ke reakshoná riba e meneer? Bon, si. Mi ta di akuerdo kompletamente ku ku e tur lokual ku e meneer a bisa. Mi ta kere e tin e tin un punto si ku. E pregunta ta kon kontentu e lokalnan a bira despues di dies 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 i kon nan a mira e desaroyo esei tambe ta lokual ku mi a menshoná ku bèrdat Boneiru a desaroyá hopi den último aña pero un ta tur kaminda bo ta mira e boneriano tabata parti di esei. Anto esei ta un punto ku nos mester nos mester pone hopi mas atenshon Pero e boneriano mes tambe sin ku bini dilanti. Presis i nos nos komo gobernante tin ku yuda nan duna nan oportunidat pero Ta nan mes tambe tin ku bin dilanti i fuera di esei tin invershonnan si ku a wòrdu hasi den skolnan por ehèmpel ku ta na un nivel hopi altu, hospital tambe ku ta un nivel altu, e sistema médiko ku nos tin. Dus un ta bon bon por wak solamente ku kosnan bai atras so. Dus esei ta mi kier a bisa un balansa. Oyente bo ta liña. Sí, bon tarde, kon ta bai? Mi tin algun par de pregunta pa el señor diputado Tilman. Prome cosa ke mi ke pregunta el señor diputado ta, bo ta kere ke e momento aki ta e momento adekua pa e gobierno implementa y desarroyar su infraestructura pa futuro manera e hub de contenedor y el edificio del gobierno pa así dona un bon servicio tanto al inversionista local y del exterior? Esaki ta e prome pregunta. Segundo pregunta ta, señor diputado como diputado de economia ta apoya a través del gobierno que bo ta trabaja como BC, bo ta kere que bo por lleva BC un proposicion donde que ora ta bin un sindicato pa pone tur e trahador que kier afilia un sindicato y que nan por afilia pa haya un pension de trabajo, señor diputado y BC o señor diputado ta apoya esaki? Ta segunda pregunta. Tercer pregunta ta, señor diputado por explica nos como Boneiru kico ta e maneho de señor diputado como diputado de economia o como BC kico ta en e momento aki el maneho ke tin pa Boneiru su desaroyo y mantene trabaho pa nos hentenan. Masha danki, Rafael Santana. Danki. Si por reacciona riba e prome pregunta tocante un infrastructura y specialmente un haf di container. Nos a cuminsa e discusionnan ey caba tambe pa wak kita e posibilidadnan pero den esey mi kier Mi ke pa nos ta hopi sigur. A kohe nan skohe luga kaba e diskushon a kuminsá bini pero un di e puntonan ku pa ami ta ta importante pa nos wak bon ta pa nos no bai krea un haven di container ku ta bai hasi Boneiru mas karu ku en bes di e hasi e mas barata. Dus mi ke pa nos tin esei hopi bon un sondeo hopi bon hasi i naturalmente awor aki mi ta bezig ta evaluá i ta un punto ku nos ke kuminsá kuné pasobra ta bon pa pa realisá ku na momento bai invertí den den un haven di container ta bin gastunan èkstra aden di di kual awor aki por ehèmpel e pier ku nos ta bezig ta usando e gastunan ta hopi mas minimal por ta ku un container haven bo gastunan ta bai bira mas haltu ta unu i di dos punto ta ku Boneiru ta na un eskala chikitu ku hopi barku tin ku bai pasa via di Kòrsou tòg ainda pa por bin Boneiru. Pasobra no ta solamente ku no tin un un kran, pero pero e volumen ku ku Boneiru ta ta tuma den ta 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 chikitu ainda pa nos por bisa ku barkunan por ta no ta bai pasa for Kòrsou na Kòrsou kompleto. Dus esei ta esei ta un otro punto ku nos tin ku realisá i i evaluá hopi bon promé ku nos yega na un un punto di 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 ban hasi un containerhaven i despues Nos no a tuma e desishon korekto den momento korekto. Nochi bon tardi meneer deputado Tilman bon tardi tambe. Tene ki nochi mi ta segun mi ta komprende no entre dos pa tres luna e barco turistanan ta kuminsá nabegá atrobe basta ku e hendenan ku ta subi na bordo por proba ku nan a wòrdu vasiná. Ok, pero mi problema na Boneiru ta ku tin yen di hende ku ta bin di Hulanda, pensionado akinan, nan ta kumpra un pick-up di doshen dòler, por tira ramakoko ku kio me riba dje mei, hinka hende den dje, kore rònt, kobra sinku dòler, djis ta nan un par di sèn pa nan sinta kome, bebe anochi kanti laman ei. Anto un kiko deputado ta pensa ku gobièrnu mester hasi pa para E sistema aki modo ku hendenan ku ta bin ku penshon ei no por bai kore tur, kore kiko, kore tòne etsetera pasobra nan ta kita inhustamente de pan for di e turistanan ku tin for di e taksistanan ku tin ku gana nan sèn pa nan paga tur nan gastunan normal ku nan tin. Anto mi ta kontento e otro banda ku meneer Tilman si a komprende loke ku Duffy Martijn a bisa akel entonces ku un Haf di container na Bonaire kinan no ta factible por lo pronto. Pero si ta factible cu sea e doñonan nobo of e doñonan actual cu tin barco di di carga di carga facil of ta bin otro compania cu e ora ei bo ta coe carga na e for di Corsou of di Aruba trece Boneiru paso y sigui usa e waf di Suite paso ta sali nos hopi mas barata den nos cuminda cu otro conan etcetera. Bon mi ta spera cu deputado a comprende mi por specialmente esun di e E pensionadonan cu ta bin kita pan fe boca de taxistanan. Danki. Danki. Nos tin otro oyente por den liña? El a bai. Oke, nos ta tene. Bueno, oke. Bon tardi tur radio escuchas nochi anto cu Hennyson. Hennyson mi tin un pregunta no. Como bo ta diputado di finansa anto ami ke ta puntra na nomber di henter pueblo di Boneiru E resultado di e rapòrt Nibud, kaminda nan ta bisa ku e mínimo ku mester tin aki na Boneiru mester ta di 1400 dòler mínimo, kuatroshen, 1450. No, kiko abo komo diputado di finansa ta bai hasi pa nan Hulanda mantené na e resultado di e rapòrt aki? Masha danki. Felis tardi. Sí. Bon, pa reacciona riba e prome tocante e pensionadonan cu ta cu e trabou cerca e parke turistanan, esey ta un desaroyo cu nos nos tambe bin ripara net den den net prome cu e situacion di e pandemia, cu bo ta tin hendenan, y no solamente pensionado djafo, pero tambe hendenan cu no ta registra, ta ta yega cu nan auto para den banda, tuma turista y y bay. Y e tipo di desaroyo no ta locual cu bo ke. Uno, pa garantisá e eksperensia, e kalidat ku bo ta duna i pa tur hende pa duna mesun servisio tambe na e turista. Dus esei ta algu ku nos tin atenshon na dje, nos ta bezig ku un sistema pa registrá. Kiko habri awor e no ta posibel mas. Ta komprondé. Si, el a menshoná ku tin ta den tres lunanan lo bini. Nos no sa si den tres luna e barko turistanan lo yega bèk, mi ta duda esei. Pero ta ta stapnan ku nos ke tuma naturalmente tin hopi kos ku nos ke drecha pero ta tuma tempu pa nos pa nos realisá nan. Dus esei ta un punto ku nos ta nos ta sigur tin atenshon p'e pa nos pa nos atendé kuné i pa sera e pregunta tokante e rapòrt di Nibud komo departamento el a puntra mi si komo diputado di finansas mi por hasi algu enanan. Riba e parti di diputado di finansas direct loke nos ke hasi ta nos ke pa gobierno na prome lugar ta ta pone e nibud como su manera di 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 of e nivel di di e minimo social cu esey ta nos nivel cu nos tambe lo lo mantene pa tur nos salarionan cu nos ta paga y despues mesun cos pa RCN y despues pa e ta den comunidad esey ta e prome stapnan cu nos di nos banda ke tuma si. Danki Henny, Henny nos ta bini bek pasobra bo ta mira cu tin basta cos cu bo por comunica. Ku bo pueblo pa asina nan tambe komprendé unda bo ke bai. Forsa, sabiduria, pasenshi i determinashon. Tur kos bon. I mañan ku Dios kere nos lo tin un delegashon di mayornan mal kontentu ku loke ta pasa na skol, komunidat di skol. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta Cana bai dilanti, no lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bai dilanti.